Бон ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Абоны апрелы мӕй дыккӕгӕм бон дыццӕг, уый та у дзырӕг у ӕмӕ йӕ рӕстӕджы эфир бацис Моргуаты Лада. Ӕмӕ Берозты Алинӕйы бар. Уӕдӕ Алинӕ апрелы мӕй ӕрдз раст цыма йӕ тарфынӕй райхъал вӕййы, афтӕ базмӕлы, бӕстӕ цъӕх адары, мӕргътӕ та сӕ цъыбар-цъыбурӕй свӕййынц уалдзӕджы фидиуджытӕ. Уалдзӕг бирӕвӕрсыгӕй разыны апрелы уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕй байдзаг кӕны адӕймаджы зӕрдӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ном бердзенӕгты мифологийы баст у уарзондзинадмӕ сылгоймаджы рӕсугъддзинады бардуаг Афродитӕимӕ. Цалынмӕ Алинӕ йӕ бӕрзонд ӕнкъарӕнтӕ нӕма суагътой, уӕдмӕ уын ӕз та зӕгъдзынӕн иронау уалдзӕджы дыккаг мӕй хуымгӕнӕны мӕй кӕй хонынц, кӕнӕ та дзывылдарӕны мӕй. Дзывыр у рагон чысыл хъӕдын гутон. Маргъы мыггаг дзывылдар ном дӕр ацы дзырдӕй равзӕрд дзывыл ӕмӕ мӕм бафтау дӕр. Уымӕн ӕмӕ иу уалдзӕджы, уымӕн ӕмӕ иу уалдзӕджы ацы чысыл ӕмӕ рӕсугъд цъиуы йӕ къӕдзил тилгӕ доны был-иу дурӕй иннӕмӕ куыд роггӕпптӕ кӕны, уый федтой. Уӕд-иу ӕрдзон, ӕрдзон уагӕй нысан кодта уый хуымгӕны, хуымды дзывыр адарыны афон, ома гутон куы фӕзынд, уӕд ацы мӕйыл хорз фидауы йе ндӕр ном, хуымгӕнӕны мой. Мӕнмӕ гӕсгӕ бынтон Уый цӕмӕй зоныс, уымӕн ӕмӕ эфир бынтон дӕхи бакодтай. Бауадз ма мӕ мах дӕр Ома ӕз исты радзурон нӕ уӕдӕ. Уыцы хабӕрттӕ иу уӕртӕ ды майрӕмбоны ды хӕдзараудоны радзур, ныр та йӕ рӕстӕгыл аныхас кӕнӕм нӕ царды иннӕ дзуринӕгтыл. Хорз, сразы та дӕн демӕ. Сразы? Ӕнӕмӕнг. Уӕ сывӕллон иннӕты хуызӕн нӕу. Ис ын йӕхи миддуне ӕмӕ йӕхи цӕстӕнгас ацы цардмӕ. Арӕх ахӕм ныхӕстӕй райдайы дохтыр сывӕллонмӕ аутизм куы раиртасы, уӕд. Уыцы рӕстӕг ныййарджыты зӕрдӕтӕм ныккӕсӕн куы уаид, уӕд ын йе рыст адӕймаг ницавӕр ныхӕстӕй райргом кӕнид, уымӕн ӕмӕ аутизм хостӕй не сдзӕбӕх кӕндзынӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕппынӕдзух ахӕм сывӕллӕттимӕ хъӕуы кусын. Уыимӕ сфӕлдыстадон ӕгъдауӕй дӕр. Пагӕты Фатимӕ иу ӕмӕ дыууӕ азы нӕ кусы ахӕм сывӕллӕттимӕ ӕмӕ айзӕр у нӕ уазӕг. Йӕ рӕстӕгыл нӕм ӕрбацыд Фидараты Зифа дӕр ӕмӕ уе зӕр хорз. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, Алинӕ, хорз уаид, куы сын раарфӕ кӕниккам сӕ фыдӕбон, цы фӕллой кӕнынц, уый фӕдыл, уый тыххӕй ма ӕвӕццӕгӕн ӕнцон нӕу ахӕм сывӕллӕттимӕ кусын. Хъуамӕ уӕд дӕхӕдӕг дӕр ӕндӕрхуызон уай, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ? Ӕнӕмӕнг. Канд дӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма дӕ алфамбылай цыдӕриддӕр уыдон дӕр ӕндӕрхуызӕн вӕййынц. Уый тыххӕй ма, ӕрзӕгъӕм, ӕз хъуыды нӕ кодтон мӕ сывӕллӕттимӕ кусдзынӕн. Уӕлдайдӕр та ахӕм сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ куыддӕр райдыдтон кусын, афтӕ мӕ миддуне дӕр аивта. Уый тыххӕй мӕ ӕз загътон, мӕ цард ӕнцон у, цард рӕсугъд у, дзӕбӕх у, райдзаст. Фӕлӕ уый фӕстӕ сабыргай кӕсын райдыдтон мӕхӕдӕг театралон цӕдисы архайын, ӕмӕ нӕм ахӕм проекттӕ фӕзынди, кӕдон кусынц канд сывӕллӕттимӕ нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кар адӕмимӕ дӕр, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонимӕ. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай афтӕ рауад, ӕмӕ куы уынай дӕ куыст, куы уынай, сывӕллон, стӕй канд сывӕллон нӕ, фӕлӕ хистӕр фӕсивӕд дӕр ивын райдайынц. Ивын райдайынц, ӕмӕ уыдӕттӕ куы уынай, уӕд ӕй дӕхицӕн дӕр дӕ миддуне дӕр цин фӕкӕны, дӕ зӕрдӕ дӕр райы, ӕмӕ цы кусыс, уый куы уынай, уӕд фылдӕр сын ӕнтысын райдайы, Фылдӕр сын ӕнтысын райдайы. Ӕрфӕзӕгъӕм, сӕ ӕвӕрӕнтӕ бирӕ не сты, сӕ гӕнӕнтӕ бирӕ не сты. Сывӕллоны куы баппарай театралон архайды, уӕд йӕ гӕнӕнтӕ вӕййынц парахат. Уый тыххӕй ма йӕхиуыл кусын райдайы ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕуылдӕрты дӕр нал фӕхъуыды кӕны. Цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ йӕм и, йе цӕуылдӕр хъынцъым кӕны ӕмӕ йӕхиуыл кусын райдайы. Уӕлдайдӕр ын афтӕ куы зӕгъай, сценӕмӕ дӕ хонын, зӕгъгӕ, уӕд фыццаг вӕййынц ӕмӕ сахуыр кӕнынц, цы сын ӕмбӕлы, уыдон. Фыццаг вӕййынц ӕмӕ сӕ зарджытӕ дӕр, сӕ архайд дӕр. Фатимӕ, ир афтӕ фӕзӕгъынц, ацы сывӕллӕттӕ аутист кӕмӕ ис, уыдон цӕрынц сӕхи дунейы, ис сын сӕхи миддуне. Уыцы дунемӕ Ды куыд бакъахдзӕф кодтай, куыд ссардтай дӕгъӕл дуар байгом кӕнын ӕмӕ се мдуг уӕвын? Алцыдӕр Алы адӕймаг не ссардзӕн фӕндаг мӕнмӕ гӕсгӕ. Алы адӕймаг не ссардзӕн, ӕз-иу кӕимӕ ӕрбацыдтӕн, уыдонӕн сӕ фылдӕр дӕгтӕрсгӕ фӕкӕнынц. Фӕзӕгъынц, нӕ, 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 мӕнӕн мӕ бон нӕу, мӕ уд рисгӕ фӕкӕны. Сӕхицӕн фӕтӕригъӕд кӕнынц. Сӕхицӕн фӕтӕригъӕд кӕнынц, о. Фӕлӕ кӕд бацыдтӕ ацы симды, уӕд фыццаджыдӕр уарзондзинад. Куы нӕ уарзай дӕ цард, цы кусыс, уый, дӕ алфамбылай чидӕриддӕр и, уыдоны, стӕй кӕимӕ кусыс, уыдоны куы нӕ уарзай, уыцы сывӕллӕтты кӕнӕ уыцы адӕмы куы нӕ уарзай, уӕд дӕ куыст дӕр нӕ рауайдзӕн. Зифа дӕр кусы ахӕм сывӕллӕттимӕ, зӕгъ-ма мын, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй Фатимӕ афтӕ загъта, ӕмӕ ахуыр кӕнынц уарзондзинадыл. Нӕ куы ратӕлмац кӕнӕм, нӕ ацы кӕстӕртӕ дӕумӕ гӕсгӕ та цӕуыл дӕ сахуыр кодтой? Ер раст куы зӕгъон, уӕд мӕхицӕн хъалдӕр нӕ уыдтӕн ахӕм сывӕллӕттимӕ мын рауайдзӕни кусын. Фӕлӕ ой тынг диссаг у, сты тынг курдиатджын. Тынг. Ер сын, ну, фылдӕр сӕ афтӕ нымайынц, ер, ну, рынчын сывӕллӕттӕм ӕмӕ сын куыддӕр афтӕ батӕригъӕд кӕна адӕймаг. Фӕлӕ семӕ кусын куы райдайай ӕмӕ сын мӕнӕ музыкӕйӕ куыддӕр сӕ дуар байгом вӕййы, сӕ зӕрдӕйы дуар, сӕ уды дуар. Мӕ иуырдыгӕй ахӕм диссаджы ӕнахуыр курдиатдзинӕдтӕ ракӕлы, нӕ? Мӕхӕдӕг дӕр дисӕй амӕл. Мӕ афтӕ фӕдис кӕнзӕн, Ермӕт семӕ афтӕ куыд никуы ничи фӕкусы, Ныр мах уынӕм видео ӕрмӕгмӕ гӕсгӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр уынынц, архайыс лӕппуимӕ, нӕ? Цас зын музыкалон уацмыстӕ фӕахуыр кӕнут? Ӕви райдайут, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕг куыд ӕппӕт сывӕллӕттимӕ афтӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Се ппӕтимӕ дӕр куыд ахӕм аутизм кӕй хонӕм, ахӕм диагноз кӕмӕн и, ахӕм дӕр, стӕй ӕнӕуи иннӕ сывӕллӕттимӕ дӕр афтӕ. Фӕлӕ адон тагъддӕр, уыдонӕн сӕ иронауӕй куыд зӕгъон, уырыссаг ныхӕстӕ дӕр кӕд гӕнӕн и. Я для себя решила, аутизм – это гениальность. Вот я это Ома, сӕ миддунемӕ сын ныккастӕ ӕмӕ дзы федтай хъӕздыг уды миддуне, нӕ? О, тынг, тынг стыр миддуне ӕмӕ дзы ерсӕм слухӕй зӕгъай, мӕнӕ зӕрдыл дарыны хъуыддаг дӕр, чувство ритма, ер уыдӕттӕ сӕм сты, ну, тынг сӕ сӕ бон у тынг ӕнахуыр рӕсугъд цӕгъдтытӕ дӕр сӕ бон у тынг тагъд бахъуыды кӕнын. Иринӕтӕн сӕ бон афтӕ нӕу. Ма сӕ зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, ӕвӕццӕгӕн. О. Ӕнцонӕй у, ӕнцонӕй. Сӕ бон у, зӕгъӕм, кӕстӕрты се мгар кӕстӕртимӕ ӕмдзу кӕнын, зӕгъӕм, музыкалон уацмыстӕ сахуыр кӕнын ӕмӕ уыцы хъуыддагы. Иумӕйаг сӕ бон у ахуыр кӕнын уыцы хабӕрттӕ? Иумӕйаг нӕ, фӕлӕ ноджы тагъддӕр. Ноджы. Гьер мӕнӕ уыцы Дзагкойты Тимур, ахӕмтӕ мӕм абсолютный слух кӕмӕ и, ахӕмтӕ мӕм ер ис ӕртӕйӕ. Ӕмӕ ӕртӕ дӕр афтӕ тынг тагъд бахъуыды кӕнынц. Мӕнӕ зындгонд уацмыс «Лунная соната», уый чи цӕгъды? Ёй, мӕнӕ Дзагкойты Тимур. Мӕнӕ уыцы ӕрмӕгӕй скъуыддзаг ис, мӕнӕ режиссертӕ ӕртӕккӕ ракурдзыстӕм, мӕн байхъусой телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр куыд цӕгъды, уымӕ, ӕмӕ та дарддӕр нӕ ныхас хӕццӕ кӕндзыстӕм. Диссаджы рӕсугъдӕй ацагъта. Цал азы йыл цӕуы? Ерыл цӕуы 11 азы, фӕлӕ мӕм ахуыр кӕны дыккаг аз. Ну, ер хӕццӕ кӕны йӕ кӕронмӕ дыккаг аз. Мӕ мӕм ӕрбацыди бынтон музыкӕйӕ нӕма никуы ахуыр кодта, афтӕмӕй. Мӕхер чи нӕ дзуры, уыцы сывӕллӕттимӕ дӕр дӕ бон у ахуыр кӕнын нӕ музыкалон уацмыстӕ. Зӕгъӕм, исӕм аутизм, фӕлӕ уый дӕр алыхуызон, мӕнӕ формӕ кӕй хонынц йӕ ӕмвӕзады растдӕр куыд зӕгъон, алыхуызон вӕййы, о, йӕ хуыз, о. Иутӕ дзурынц, иннӕтӕ ӕппындӕр нӕ дзурынц, ӕппындӕр чи нӕ дзуры, уыдонимӕ дӕр дӕ бон у сахуыр кӕнын музыкалон уацмыстӕ, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ, ныхас ӕмбарынц. Йе рмӕм ис иу чызг Ализа Асат, Асиаты. Ӕмӕ уый та дзургӕ нӕ кӕны. Йе афтӕ искуы иу ныхас ын зынтӕй рауайы. Фӕлӕ йӕ уый дӕр афтӕ тагъдӕй ӕмбары, ӕмӕ Гер зӕгъун уыд уацмыс мӕнӕ Моцарт симфония соль минор. Иуыл фӕтых и, ӕмӕ йӕ мӕнӕ ӕндӕр хатт ӕвӕццӕгӕн кӕд ма нардӕм фӕхонат, уӕд ӕй ацӕгъддзӕн. Хорз. Алина, раздӕр мӕмӕ гӕсгӕ ацы низ афтӕ парахат нӕ уыдис, сымахӕй зӕгъстут, сымах семӕ кусут. Ныр азтӕ куыд цӕуынц, афтӕ парахатӕй парахатдӕр кӕн, фылдӕр кӕнынц уыцы сывӕллӕттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, раздӕр, раздӕр уыди, фӕлӕ афтӕ парахат нӕ уыди. Фӕлӕ ма фыццаджыдӕр мадӕлтӕ фӕтӕрсынц. Ӕмӕ раздӕр ӕддӕмӕ дӕр сӕ нӕ хуыдтой, социализаци дӕр нӕ Афтӕмӕй та сын ӕнӕмӕнг хъӕугӕ у. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг уый тыххӕй ма сӕ фылдӕр рдӕг уӕд сӕ диссаджы хабӕрттӕ раргом кӕнынц. Стӕй сӕ миддунейы цыдӕриддӕр ӕвӕрӕнтӕ вӕййы, ӕрдзӕй уыдон дӕр рапарахат вӕййынц. Социалон хабарӕй сӕм чысыл адӕймаг куы фӕкӕсы, уӕд. Ермах абон нӕ программӕ хъавыдыстӕм ӕрбахонын ныййарджыты, цӕмӕй зӕгъой, уый тыххӕй ма абон у дыккӕгӕм апрел, ома аутизмӕй аутизм сывӕллӕттӕ кӕй хонынц, уыдон сӕ нӕу зӕгъын рынчын. От дзы сывӕллӕттӕм цы проблемӕтӕ ис, уыдоныл дзурын хъӕуы, зӕгъгӕ, ис дзы проблемӕтӕ, фӕлӕ сӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕ ныфс нӕ бахастой нӕ равдыстмӕ, чи зоны мӕ комкоммӕ эфир, чи зоны мӕ иронау афтӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц. Сымах цы зӕгъдзыстут, цы хъуаг сты, абон фылдӕр сӕм цавӕр ахуыргӕнджытӕ, цавӕр кӕсӕг адӕм нӕ фаг кӕны? Фыццаджыдӕр тьютортӕй райдайӕм, уый тыххӕй ма мах кусӕм, ӕз рагӕй кусын ацы ахӕм уавӕрты ӕмӕ тьютортӕ нын ӕцӕгдӕр Ирыстон нӕ фаг кӕны. Стӕй канд Ирыстоны дӕр нӕ, фӕлӕ стӕй ма ахуыргӕнджытӕ дӕр. Йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Зифӕйы хуызӕн ахуыргӕнджытӕ иу дӕр нӕй. Мӕнӕ иунӕг мӕ мӕ фарсмӕ бады. Уый дӕр мӕнӕ аргӕ скодтам, нӕ ссардтам ӕй. Ӕмӕ йыл мӕнӕ фу-фу кӕнӕм, цӕмӕй, цӕмӕй ма ныууадза йӕ куыстмӕ, уыцы куыстыл дарддӕр куыд хӕст у ныр, афтӕ райдзастӕй куса. Уый тыххӕй мӕ зын куыст у. Зифа, мӕ дӕ нӕ фӕнды дӕ хуызӕн музыкантты ӕрбахонын ӕмӕ сӕ равдисын сын, семӕ куыд кусын хъӕуы сывӕллӕттимӕ, цӕмӕй фылдӕр уат? Тынг, тынг мӕ фӕнды. Ер зӕгъин ахӕм ныхӕстӕ. Зӕн, мӕн хуызӕн ер музыкӕйы ахуыргӕнӕг чи уыны, уыдоны тынг, тынг зӕрдиагӕй сӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй райдайой афтӕ кусын. Фӕлӕ се ппӕтӕн сӕ бон нӕ уый бамбӕрстон. Ербана уырыссагауӕй зӕгъон, они могут энергетику отнимать. И если нет защиты, вот йӕ бон йӕхи бахъахъхъӕнын куы нӕ уа, уымӕй нӕ, уӕд зӕрдӕхудӕн дӕр сыл, нӕй сыл худӕн. Уый тыххӕй ма хъуамӕ йӕм уа ахӕм курдиатдзинад, цӕмӕй ахӕм сывӕллонимӕ, ахӕм тыхӕм хъуамӕ уа, уды тых уый. Ӕмӕ куы йӕм уа, уже, уже куы бамбара, ис ӕм уыцы тых, ӕмӕ йыл кусын куы райдайа, уӕд та тынг бирӕ курдиатдзинад йӕхӕдӕг дӕр йӕхимӕ ссардзӕн ахӕм ахуыргӕнӕг, мӕ йыл цин кӕндзӕн. Уый тыххӕй мӕ уыцы сывӕллон чи уыны, уый ахӕм результаттӕ равдисдзӕни, ма ӕндӕр сывӕллон ахӕм нӕ равдисдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн ма сын ерыстӕ дӕр саразын хъӕуы сӕхи хсӕн. Уӕдӕ хорз уаид. Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау иу дуар куы сыхгӕны, уӕд иу дӕсдуар байгом кӕны. Ӕмӕ уыцы сывӕллон уый мидӕгырдӕм вӕййынц йӕ курдиатдзинӕдтӕ. Ӕмӕ сӕ куы ӕргом кӕнай, куыд ахуыргӕнӕг, ӕз афтӕ сӕ куы фергом кӕнын, уӕд мын уый вӕййы тынг ӕхсызгон. Зӕрдӕ дарӕм, зӕгъӕм, исчи нӕм тӕккӕ хъусмӕ бафӕнды бакусын ахӕм сывӕллӕттимӕ сымах руаджы дӕр ӕмӕ кӕдмӕ фӕзынид фылдӕр адӕм. Сау зӕгъӕд, Фатима, аутисты кой кӕнӕм, фӕлӕ ды ӕрмӕст ахӕм сывӕллӕттимӕ нӕ кусыс, бирӕвӕрсыг дын сты. Куыд сахуыр кӕныс, зӕгъӕм, ӕвзӕр чи хъусы, кӕннод ӕппындӕр чи нӕ хъусы, дзурын йӕ бон кӕмӕн нӕ, уый театралон спектакльты архайын дӕр? Сценӕмӕ куы рацӕуай, уӕд адӕм иуылдӕр иухуызон вӕййынц. Куыддӕр рахызтӕ сценӕмӕ, афтӕ дӕ хъуамӕ ферох уа, цы дӕ рисы, цы дын нӕ уай, куыд дын нӕ уай. Ахуыргӕнӕг та театралон ахуыргӕнӕг, цӕмӕ фӕзӕгъынц театралон педагогикӕ, зӕгъгӕ, нӕ? Театралон педагогикӕ уый режиссурӕ нӕу. Режиссер бацыди мӕ бакуыста ӕмӕ сӕвӕрдта спектакль. Театралон педагогикӕ та у ӕндӕр. Ӕрбацыди ӕмӕ райхӕлдта адӕймагӕн йӕ миддуне ӕмӕ йӕ равдыста адӕмӕн, ӕмӕ ма йӕхицӕн дӕр. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстоны нӕм тынг бирӕ ныртӕккӕ театралон къордтӕ, инклюзивон театралон къордтӕ ӕмӕ мах цин кӕнӕм уый тыххӕй ӕмӕ нӕ театралон цӕдис рагӕй кӕсы. Ацы хабӕрттӕм рагӕй кӕны инклюзивон проектытӕ, стыр проектытӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ бон куыд у, афтӕ сын ӕххуыс кӕнӕм се ппӕтӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн дӕр, стӕй чидӕриддӕр ног артист дӕр бацӕуы, стӕй ма ӕнӕуый артисттӕ дӕр бацӕуынц хӕдӕвзӕрд ӕмӕ сӕхиуыл чи фӕкусы, уыдонӕн дӕр стыр проекттӕ саразӕм. Стӕй ма нӕм вӕййы фестивальтӕ дӕр. Мӕнӕ ныртӕккӕ рӕстӕджы цӕуы, куыд алкӕддӕр, афтӕ уалдзӕджы театралон уалдзӕг, афтӕ йӕ фӕхонӕм, мӕнӕн дзы ис хибарӕй инклюзивон театртӕм ӕркаст. Ӕрмӕстдӕр Ирыстоны ӕви ма Хуссар Ирыстон дӕр. На Уӕрӕсейы нӕ архайынц, нӕ? Ӕппӕт Уӕрӕсе дӕр ӕви ӕрмӕстдӕр Ныртӕккӕ мӕнӕ театралон уалдзӕг уый у нӕхи, нӕхи цӕдис ӕрхъуыды кодта. архайджытӕ дзы Хуссар Ирыстонмӕ? Хуссар Ирыстонмӕ, нӕхи Ирыстонмӕ тынг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ вӕййынц, тынг бирӕ. Фатимӕ, ды ахӕм кӕстӕртимӕ архайыс дыууӕ азы бӕрц, нӕ? Афтӕ зӕгъӕн ис ӕви фылдӕр? На, фылдӕр, бирӕ, дыууӕ азы бӕрц фӕуди. Дыууадӕсӕм азы ис кусын. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, ӕвӕццӕгӕн мӕ бӕллицтӕ уыдзӕн, фидӕны бӕллицтӕ. Иу стыр бӕллиц мӕм, иу стыр. Раздӕр-иу мӕм фарстой, цы дӕ зӕрды и, цы дӕ фӕнды? Мӕ зӕгъын, мӕн фӕнды театралон къорд. Бантысти нын. Фарстой ма мӕ дарддӕр та цалдӕр театралон къорды, уыдон дӕр нын бантыстысты. Аст театралон къорды нӕм и. Стӕй мын уый фӕстӕ зӕгъынц, цы ма дӕ фӕнды, фестиваль, уый дӕр скодтам. Мӕ мӕ ныр фӕрсынц, цы ма дӕ фӕнды, фарон скодтам махмӕ нӕ цӕдисы Уӕрӕсейы Цӕдисы ис театралон скъола. Мах дӕр инклюзивон театралон скъола ӕрхъуыды кодтам Ано Арктуримӕ ӕмӕ йӕ сӕххӕст кодтам, нӕ къухы бафтыд фарон ацафон. Ӕмӕ мӕ фӕрсынц, дарддӕр та цы? Мӕ зӕгъын, мӕн фӕнды инклюзивон скъола, цӕмӕй скъола уа. Махмӕ фӕзӕгъынц школа искусств, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ Мӕ фӕзӕгъынц, мӕ цӕуылнӕ цӕуынц уыцы сывӕллӕттӕ, цӕуылнӕ цӕуынц мӕнӕ хуымӕтӕг скъолатӕм. Ӕмӕ гӕнӕнтӕ дзы нӕй. Фыццаджыдӕр тьютортӕ дӕр нӕ фаг кӕны, дыккаджы ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕны, ӕртыккаг хабарӕй та мӕнӕ доступный среда кӕй хонынц, уыдон се ппӕт ифтонг не сты. Ифтонг не сты. Ӕмӕ мӕ бӕллиц у. Фатима, ӕмӕ дӕ мын афтӕ чи фӕрсын, Дарддӕр та дӕ цы хъӕуы, уыцы сыгъзӕрин кӕсагӕн йӕ ном цы хуыйны? Иууылдӕр мӕ фӕфӕрсынц, иууылдӕр, о. Иууылдӕр. Чи нӕ зоны, йе вӕрӕн хӕссы ацы куыстмӕ? Чи, о, паддзахад дӕр йе вӕрӕн хӕссы махӕн, нӕ культурӕйы министрад дӕр, стӕй нӕ цӕдисӕн Мӕскуыйӕ дӕр нӕм сӕ цӕст дарынц. Уый тыххӕй ма театралон цӕдисты ӕхсӕн стӕм кӕй фӕзӕгъынц, фондзмӕ хауӕм, хуыздӕр цӕдисты фондзмӕ. Цӕмӕй йӕ зонат, нӕхицӕй не ппӕлӕм, фӕлӕ нӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы зонынц, цы кусӕг стӕм, уый. Ӕмӕ мах цы проектытӕ кӕнӕм, ахӕм проектытӕ Уӕрӕсейы дӕр нӕ вӕййы. Ӕмӕ нӕм уырдыгӕй дӕр кӕсынц, сӕ цӕст дарынц ӕмӕ нын ӕххуыс кӕнынц. Нӕхи министрад дӕр тынг лӕмбынӕг фӕкӕсы, бузныг сын зӕгъын. Стӕй ма бирӕтӕ нын ӕххуыс кӕнынц, бирӕтӕ. Афтӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕй дӕм фӕкӕсӕм, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй ма адӕймаг, куыд фӕзӕгъынц, адӕймаг тӕрсгӕ кӕны къухтӕ, дам, кусыны. Мах дӕр-иу афтӕ фыццаг проект райдыдтай, мӕ тӕрсыс, рауайдзӕн мын, нӕ рауайдзӕн, фӕлӕ уый фӕстӕ куыддӕр райдайыс кусын, афтӕ дын Хуыцау бирӕ фӕрӕзтӕ ратты. Йе зӕгъӕм, спектаклы вӕрмӕ хъавдтӕн, мӕм чидӕр бадзырдта, мӕм афтӕ зӕгъы, Фатимӕ, афтӕ мӕ афтӕ, рауай, дам, ма ӕмӕ дын мӕнӕ хъуымӕцтӕ нӕ дӕ хъӕуы. Мӕ рбацыдтӕн мӕ мын дунейы хъуымӕцтӕ радтой мӕ спектакльмӕ. Мӕ афтӕ сабыргай... Сӕ дӕр зӕгъӕм, уадз мӕ сын ӕхсызгон уа. Искӕй дзы ферох кӕнон. Уый раст зӕгъыс, тынг бирӕ, тынг бирӕ адӕм нын ӕххуыс кӕнынц. Бузныг сын се ппӕтӕн дӕр. Науи та мадӕлты цӕст мадӕлтӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц? Афтӕ загътат, ома фӕтӕрсынц, ома зындзинӕдтӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ныр мӕнӕ архайын куы райдыдтат, уӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, ома сӕ удтӕ байгом кӕнынц, уыдон дӕр райдайынц ӕууӕндын адӕмыл, ома сын баххуыс кӕндзысты ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн цард цӕрын. Стӕй ма ам цы ис фылдӕрӕй-фылдӕр, уый дӕр ма иу хъуыддаг, стӕй цы къордтӕм сӕ бахонут, уыдон лӕвар сты уый тыххӕй ӕмӕ тынг бирӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ цӕуы ахӕм сывӕллӕттыл. Айразмӕ мӕ зонгӕтӕй иу равӕрдта ӕмӕ йын дзы уыдис мӕймӕ 52 000 сомы алы къордтӕн, ома ӕмбарӕм ӕй, ацы низӕй не сдзӕбӕх кӕндзынӕ, ӕвдадзы хос ын не ссардзынӕ, фӕлӕ уӕддӕр архайын хъӕуы, цӕмӕй Хиирхӕфсынӕн. О, ӕмӕ уыцы Махӕн ӕхцайы нӕ вӕййынц уыцы къордтӕ. Мозжечковый, цавӕр сӕ се ппӕт дӕр нӕ бахъуыды кодтон, бассейн, мӕн ацӕуы 52 000 сомы. Ерсмахӕн та уӕ лӕггӕдтӕ лӕвар сты, афтӕмӕй? Махӕн нӕ лӕггӕдтӕ лӕвар сты. Цыдӕриддӕр проекттӕ кодтам, нӕ цард-цӕрӕнбонты ма сӕ рагӕй кӕнӕм. Иу проекты дӕр дзы иу сом дӕр ничи бахардз кодта. Нӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕнӕм, нӕ бон цы уыдӕттӕ кӕнӕм, стӕй ма гранттӕ дӕр фӕфыссӕм ӕмӕ мӕнӕн гранттӕ дӕр тынг ӕххуыс вӕййынц. Алинӕйы ныхасӕй разӕй фӕдӕн, Алинӕйы фарстӕн дӕр дзуапп куы раттис, ома фылдӕр кӕныс, нӕ кӕныс. Ницы кӕдӕм. Сахуыр дӕн. Сахуыр дӕн, ладно. Ницы кӕдӕм. Цы гӕнӕн и? Уӕд афтӕ дӕр вӕййы. Афтӕ дӕр вӕййы. Ӕз дӕр зӕгъон, ер мӕнӕ иуцы хъуыддагӕй махӕн гыццыл ӕндӕр хуызӕн у нӕ куыст. Ер гранттӕ, зӕгъгӕ, хъӕуы фыссын, фӕлӕ ер куыддӕр уыцырдӕм мӕнӕн мӕ Сфӕлдыстадон адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, зын у. Мӕ зондахаст дӕр уыцырдӕм нӕу. Ӕмӕ ер куыддӕр нӕхи нӕхи бӕрцӕй куыд нӕ нынтысы кусын, афтӕ кусӕм, нӕ? Мӕнӕ ерыс куыд репетитор, афтӕ кусын. Ер стӕм некоммерческая, автономная некоммерческая социально-культурная организация «Мечты сбываются». Ӕмӕ афтӕмӕй ер кусӕм ӕмӕ нын дзы бынтон махӕн индивидуалон урочытӕ бынтон эдӕй нӕй гӕнӕн мӕнӕ зӕгъон ӕнӕфӕрӕзтӕй у лӕвар Ернӕн куыд аренда фидинаг вӕййы, коммунальный, ну афтӕ Ома, цӕмӕй уӕхӕдӕг цы лӕггӕдтӕй пайда кӕнут, уыдонӕн бафидын фӕхъӕуы. Ер ма фӕндид мӕн дӕр, цӕмӕй нын исти, фӕлӕ ӕз нырма афтӕ мӕ бон нӕ Фатимӕ уый ахӕм зӕрдӕйы хицау хъуамӕ уа, стӕй цӕмӕй се ппӕт адӕмы дӕр афтӕ дӕхимӕ ӕрбалваса. Ӕрдзы ӕз нырма афтӕ бирӕ нӕ дӕн уыцы куысты. Ӕз ӕнӕуи сывӕллӕттимӕ архайдтон нӕ, мӕнӕ детская хоровая школа иу фӕкуыстон 20 азы. Фӕстӕ ацыдтӕн афтӕ частно кусын райдыдтон ӕмӕ иу мын афтӕ ер мын афтӕ ӕнтысын байдыдта уыцы сывӕллӕттимӕ кусын. Мӕ тынг бузныг дӕн Хуыцауӕй, ахӕм куыст мын кӕй радта. Ӕмӕ мӕ фӕнды мӕн дӕр, цӕмӕй мӕнӕ Фатимӕ. Ӕмбарӕм ӕй, сымах дӕр цӕрын хъӕуы, сымах дӕр скуыст кӕнут, уымӕн дӕр уӕ фидын хъӕуы. Мӕн куы уаид уӕлӕмхасӕн, чи уын ныххуыс кӕна, чи зоны, уыцы лӕггад хъӕуы паддзахадон фӕрӕзтӕм бахӕссын ӕмӕ, зӕгъӕм, иннӕ азмӕ бюджет куы фидар кӕной, уӕд уыдон дӕр куыд бахӕссой, цӕмӕй ныййарджытӕн дӕр ӕнцондӕр уа, сӕйрагдӕр та сывӕллӕттӕ цӕмӕй. Гранттӕй та дын мах фӕкӕсдзыстӕм. Ловлю на слове. Иронау куыд. Ӕнӕмӕнг. Уӕвгӕ та лада, мӕ гӕсгӕ адӕймаг ӕнӕниз куы уа, уӕд уый дӕр, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ амонд у. Афтӕ-иу хъуыстон ӕцӕгӕйдӕр алкӕд нӕ хистӕртӕй. Ӕз та ма бафтаудзынӕн, адӕймаг удӕй хъӕздыг куы уа, уӕд дывӕр амондджын у. Историйы бирӕ гениалон адӕмы нӕмттӕ ис, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн уыд, ахӕмты. Мӕнӕ уал дын сӕ иу. Фрида Кало, зындгонд нывгӕнӕг, 6 азы йыл куы цыд, уӕд фӕрынчын полиомиелитӕй. Суанг ма йӕ зындгонд автопортретты дӕр йӕхи ныв кодта инвалидты къӕлӕтджыны. Уӕдӕ Стивен Хокинг та астрофизик, зындгонд наукон кусӕг. Дыууын иуаздзыд лӕппуйӕн дохтыртӕ дыууӕ азы фӕцӕрынӕн дарддӕр зӕрдӕ ницӕмӕй ӕвӕрдтой, фӕлӕ Стивенӕн ахӕм фидар удыхъӕд разынд ӕмӕ низимӕ тохы рамбылдта, фӕцард 76 азы. Афтӕмӕй 30 азы бӕрц йӕ буар ӕппындӕр нӕ куыста, суанг ма йӕ хъӕлӕс дӕр. Фӕстӕдӕр ацы фидар адӕймагыл систой киноныв дӕр ма. Ахӕм хъайтар ис нӕ дуджы дӕр. Йӕ ном ын алчидӕр зондзӕн Ник Вуйчич. Йӕ цард у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Зындзинӕдтимӕ куыд хъӕуы тох кӕнын, уый ӕвдисӕн. Йӕхи снывонд кодта адӕмӕн дзыхы ныхасӕй, сӕ хоны царды бӕрзӕндтӕм. Йӕ фӕдонты нымӕц та йын банымайӕн дӕр нал ис. Чи зоны ма, абон сымах цы сабитимӕ кусут, уыдоны хсӕн дӕр фидӕны уыдзӕнис зындгонд адӕм. Хуыцау зӕгъӕд. Хуыцау зӕгъӕд. Зӕрдӕ дардзыстӕм мах дӕр, Лада, афтӕ кӕй уыдзӕн. Цӕгӕйдӕр бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Уӕ лӕггӕдтӕ дывӕрӕй сымахмӕ здӕхӕнт. Сымахӕн дӕр. Ӕмӕ фылдӕргом куыд раздахой. Бузныг, бузныг, дзӕбӕх. Сымахӕн дӕр. Мах та? Уӕдӕ реклама. Уӕдӕ зӕгъ-ма мын дӕхи зымӕджы фӕстӕ куыд хатыс? Салам бирӕ зымӕг кӕдмӕ кӕд фӕцис, стӕй ма цӕмӕ фӕрсмӕ уын дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Цы дзурыс, Лада, ды алкӕд рӕсугъд вӕййыс, аив. Афтӕ зӕгъыс, кӕд ӕмӕ кӕд, кӕд ӕмӕ уалдзӕджы мӕйтӕй ныридӕгӕн йӕ дыккӕгӕм райдыдта, уӕддӕр ӕрдзон ӕгъдауӕй уалдзӕг нырма ныр райдыдта. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ адӕймаджы йе нӕниздзинадмӕ федтай дзургӕ дӕр зынтӕй. Хъӕуы лӕмбынӕг ӕркӕсын. Витаминтӕй зымӕджы фӕстӕ цух кӕй вӕййӕм, уый алчидӕр зоны. Алина, ӕз зонын, ды цӕуыл дзурыс, уый, фӕлӕ ӕз ахӕм адӕмы зонын, кӕцытӕ ацафон пысрайы хӕрдӕй сӕхи амарынц, цалынмӕ, дам, арв нӕ ныннӕры, уӕдмӕ йӕ хӕрын хъӕуы. Ӕцӕгӕй хъуамӕ сыгъдӕг ран ӕртонай. Иутӕ йӕ уарзынц хомӕй, ӕртонынц ӕй ӕмӕ йӕ сӕ къухы сӕхимӕ аууӕрдынц, стӕй йӕ уӕд дзыхы баппарынц. Иннӕтӕ та дзы хъӕрхуыпп дӕр сфыцынц. Раст дзы ныртӕккӕ мӕхӕдӕг дӕр бахӕрин. Ладно. Уӕдӕ наукӕмӕ гӕсгӕ та уалдзӕджы ӕнӕмӕнг хӕрын хъӕуы халсартӕ, булкъ, хъонтхора, хъӕдындз. Адӕймаг куы суазал уа, уӕддӕр нӕ фӕрынчын уыдзӕн. Фӕлӕ, Алинӕ, дӕхи бӕстон бацӕттӕ кодтай, фӕлӕ ма зӕгъ ды, уый зоныс ӕмӕ къаппа-къуппа дӕр пайдаджын у уый. Кӕнынц дзы салаттӕ, вареннӕтӕ, суанг ма къофи дӕр. Уый ӕнхъӕл дзы нӕ уыдтӕн, раст зӕгъгӕйӕ, кӕд хъӕу схъомыл дӕн, уӕддӕр никуы фехъуыстон ацы хабар. Уыимӕ дын пысыра, уымӕй цы зӕгъыс, уый зӕгъ, мах дӕр дзы иу хъӕрхуыпп акодтам. Йӕ рецепт ын ӕз фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕн, нӕ афыссай. Нӕ, йӕ ручкӕ истӕм, афыссай. Ис, мӕ мӕнӕ кусӕнгарз ис, тӕккӕ мӕхи цӕттӕ кӕндзынӕн, райдай. Хорз. Лада, цалынмӕ мӕнӕ Лада рецепт фыссы, ӕмӕ уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мадам нӕ тӕккӕ рецепт. Фӕстӕдӕр, фӕстӕдӕр Лада ницы кӕнӕм. Уӕдмӕ ма мах цыдӕр ахсджиаг хабӕрттыл аныхас кӕнӕм. Дзурыс, эфир дӕр куыд нӕй зӕгъон, нал хъуыды кӕн. Раргом дын дӕ ахсджиаг хабар уый? Ахсджиаг хабар раргом кӕнон, Лада? Хорз, ныртӕккӕ. Уӕдӕ Уӕрӕсе, ӕппӕт Уӕрӕсейы регионты дӕр райдыдтой бинонты бирӕвӕрсыг центрты бонтӕ. Йӕ нысан у адӕмы парахатдӕрӕй ахӕм функционалон кусӕндӕтты архайдимӕ зонгӕ кӕнын. Ацы мадзал цӕудзӕн къуырийы бӕрц. Алинӕ, ӕз дӕр ӕй фехъуыстон хӕдӕгай, фӕлӕ ма йӕ адӕмӕн дӕр радзур, куыд цӕудзӕн уыцы куыст, уый. Ӕз дын ӕй ныртӕккӕ радзурдзынӕн, фӕлӕ ма ӕз цӕмӕн? Ӕз нӕ ӕнӕ уазӕг дын уыцы хъуыддаг раргом кӕндзӕн. Абон та цӕуыл дзурдзыстӕм, нӕ уазӕг бафӕрсӕм. Уый та у Дыгъуызты Роксана. Роксана. Де хорз. Де хорз, Роксана. Радзур ма дӕ хорзӕхӕй, уый акци у ӕви цы у, цы рхъуыды кодтат ӕмӕ цӕмӕн хъӕуы бинонты? Куыд загътат, афтӕмӕй фыццӕгӕм ацы къуыри у бинонты бирӕфункционалон центрты къуыри. Уыцы мероприятиетӕ цӕуынц ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Алы субъекты дӕр гом кӕнынц кӕнӕ байгом сты бинонты бирӕвӕрсыг центртӕ, уымӕн ӕмӕ ну, бахъуыдис ахӕм уагдон саразын, бинонтимӕ чи куса, ахӕм. Ма зӕгъ хорзхӕй, кӕд Уӕрӕсейы рацыдис ӕмӕ алы регионты дӕр цӕуы, уӕд хицӕн кӕны ӕви уыцы иу рӕстӕг алы регион дӕр уыцы иу мадзалмӕ гӕсгӕ кусут? Уыцы иу фарстатӕ гом кӕнут. Зӕгъӕм, знон къуырисӕр уыдис, цы куыстат, абон цы куыстат, райсом цы кусдзыстут? Мӕнӕ ацы къуыри цӕуы, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Владимир Путин, нӕ Уӕрӕсе, нӕ паддзахады президент, загъта 2000 цыппӕрӕм аз кӕй у бинонты аз, ӕмӕ уый фӕдыл уыцы мероприятиетӕ уыцы азы азимӕ баст сты. Цыдӕр субъекты нырма нӕ байгом ис, мах байгом кодтам бинонты бирӕвӕрсыг центр декабры 2023 азы йӕ кӕроны ӕмӕ ӕнтыстджынӕй кусы, адӕм цӕуынц, фӕлӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, цӕй куыст кӕнӕм. Ӕмӕ уыцы къуыри, ацы къуыри у уымӕн, ӕмӕ цӕмӕй адӕм базоной, цы ӕххуыс дзы хъуамӕ райсой, цы специалисттӕ кусы. Знон уыдис, знонӕй байгом кодтам алы алы бон дӕр 14 сахатӕй 16 сахатмӕ чифӕндӕриддӕр кӕй фӕнды, уыдон, уыдонӕн сӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ фенын отделенитӕ, специалисттимӕ баныхас кӕнын, алы фарстатӕ консультаци райсын. Абон нӕ министр Айдарты Алина фембӕлдис СОГУ студенттимӕ, сӕ цард социалон куыстимӕ чи хъуамӕ сбӕтта, ахӕм ӕрыгон фӕсивӕдимӕ. О, радзырдта сын куысты алыхуызон цы дзы ис хорз фӕзилӕнтӕ, цы дзы ис хорзӕй, цы дзы ис зынӕй. Загъта сын социалон ӕхсӕн социалон, куыд ӕй зӕгъон, уавӕр уырыссагау ма направление социалон направление чи кусы, уыцы адӕм хъуамӕ уой социалон куыст чи кӕны, социалон куыст чи кӕны, уыцы адӕм хъуамӕ уой хицӕн цыдӕр ӕууӕлтӕй хӕст у, сӕ зӕрдӕйы хъуамӕ уа уыцы адӕммӕ уарзондзинад. Иуӕй-иу моментты, иуӕй-иу хабӕртты зын вӕййы адӕмимӕ кусын, уымӕн ӕмӕ уым, зӕгъӕм, куыдӕй зӕгъӕм, мах ахӕм контингентимӕ кусӕм ӕмӕ адӕм сӕ проблемӕтимӕ, сӕ зынтимӕ ӕрбацӕуынц. Фылдӕр та цавӕр проблемӕтӕ, цавӕр фарстатӕ ис адӕммӕ? Алыхуызон фарстатӕ. Ерын махмӕ сӕ бон ӕрбацӕуын алы бинонтӕн дӕр, ӕрыгон бинонтӕ, мӕнӕ хъуамӕ сывӕллӕттимӕ, бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ, мӕнӕ чи базӕронд ис, ахӕмтӕ дӕр. Ӕппӕт фарстатыл нӕ бон у аххӕссын, цӕмӕн хъӕуы бинонты центр. Уымӕн ӕмӕ уым у нӕ куыст афтӕ у, ӕмӕ ӕппӕт фарстатӕ дӕр уыцы иу бынатмӕ нӕ бон у бахӕссын, мӕнӕ уырыссагау куыд зӕгъон, в режиме одного окна, зӕгъгӕ, афтӕ. Ӕмӕ ӕппӕт фарстатӕ комплексон ӕгъдауӕй Ома уыцы иу ран райсдзысты сӕ лӕггӕдтӕ? Сӕ лӕггӕдтӕ у психологон лӕггӕдтӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы къуыри уыдзӕнис нӕм ахӕм мероприятитӕ, кӕцы баст сты бинонтимӕ, психологон тренингтӕ. Зӕгъӕм, уыдзӕнис ма нӕм дзы мӕнӕ ноггуырдтӕм зилын куыд хъӕуы, дохтыртӕ ӕрбацӕудзысты ӕмӕ бацамондзысты, презентаци фенын кӕндзысты, кусдзысты ныййарджытимӕ, ӕрбацӕудзысты нӕм мӕнӕ наркоманийы ныхмӕ, цӕмӕй аныхас кӕной, ахӕм специалисттӕ у. Абон ма знон бакуыстат ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ дӕ бон у скӕнын? Цӕуынц адӕм ӕви нырма се ппӕт нӕма зонынц? Адӕм цӕуынц, чи федта, Ерындӕр мӕ бон у зӕгъӕн, адӕмӕн ӕрбацӕут, фенут. Мах стӕм Дзӕуджыхъӕуы Осипенкойы уынгыл. Ӕрмӕст уыцы иу ран кусыны? Осипенкойы уынг ӕртыккӕгӕм хӕдзар? Ӕртыккӕгӕм хӕдзар, фӕлӕ мӕнӕ сӕрды хъуамӕ байгом кӕнӕм промышленный районы комплексон центры бындурыл отделени. Ӕмӕ Стӕй фӕстӕдӕр та хъуамӕ алы районы дӕр фӕзыной ахӕм центртӕ. Нырма уал мӕнӕ кусӕм Дзӕуджыхъӕуы, уымӕн ӕмӕ актуалон у ацы хабар, адӕм цӕуынц, стӕй ма нӕ категоритӕ уӕрӕхдӕр-уӕрӕхдӕр кӕнынц, цы адӕмимӕ кусӕм, уыдон. Ӕмӕ уӕм ныртӕккӕ, йӕ зӕгъыс, Дзӕуджыхъӕуы кусӕм, ӕмӕ уӕм ныртӕккӕ ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы чи цӕры, уыцы бинонтӕ, бинонты бон у ӕрбацӕуын ӕви алы районтӕй сӕ бон? О, иннӕ субъекттӕ сты мӕнӕ лӕггӕдты центрты бындурыл, фӕлӕ махӕн нӕ бон бацис ӕмӕ йӕ хицӕнӕй байгом кӕнӕм, куыд отделени нӕ, фӕлӕ куыд хицӕн уагдон. Райсом хъуамӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы бындурыл уа нӕ министр адӕм Нӕ министрмӕ адӕм ӕрбацӕудзысты ӕмӕ сӕ фарстытӕ ӕрбахӕсдзысты ӕмӕ уырдӕм дӕр ӕрбацӕут. Уый фӕстӕ адӕмы бон у тренингмӕ, арт-терапия, уым ӕппӕт специалисттӕ кусынц. Сывӕллӕттӕ абон федтам сывӕллӕттӕ, знон дӕр дзы уыдис бирӕ сывӕллӕттӕ, хъазынц сывӕллӕтты къомнӕт хицӕн у, уымӕн ӕмӕ ныййарджыты бон у сӕ фарстатӕ цалынмӕ специалисттимӕ ныхас кӕнынц, уӕдмӕ уым сывӕллӕттӕ хицӕнӕй хъазынц. Чи бахӕссы курдиат, уыдон ӕхцайы фӕрӕзтӕй исты хъуамӕ бахӕссой ӕви алцыдӕр у? Ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ хъуамӕ. Уый у социалон уагдон, алцыдӕр дзы ис лӕвар. Куыд Зӕгъ ма мын, мӕнӕ бирӕсывӕллонджын ныййарджытӕ, бинонтӕ, уыдонӕн исты, зӕгъӕм, сӕрмагонд гӕнӕнтӕ ис ӕви уыдон дӕр мӕнӕ иууылдӕр куыд архайынц, цавӕр сӕ бон у цавӕр дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ лӕггӕдтӕ райсын, уыдон дӕр афтӕ. Уыдон дӕр алы бинонтӕ, алкӕй дӕр бон у. Махмӕ ис ахӕм куыд ӕй зӕгъон, категоритӕ. Тынг уӕрӕх, мӕнӕ бирӕфункционалон центры ма хауынц тынг уӕрӕх категоритӕ. Дӕ бон у дӕуӕн дӕр ӕрбацӕуын, мӕнӕ Ладӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр у йӕ бон бацӕуын. Бинонтӕ кӕмӕн нӕй, уыдонӕн дӕр? Кӕд дӕ фӕнды бинонтӕ. Ӕз дӕр бинонтӕ дӕн. Ис махмӕ мӕнӕ ӕмӕ размӕ дӕр уым уыдтӕн ӕмӕ дзырдтон сылгоймӕгты клуб. Уыцы сылгоймӕгты клубмӕ хъуамӕ Уый дӕр фӕллоймӕ социалон райрӕзты бындурыл уыцы клуб. Уый у уыцы уагдон у нӕ Уый дӕр мӕнӕ кӕмӕй дзурӕм бирвӕрсыг центр уым и ӕви ӕндӕр ран? Нӕ, уым ис, уый у отделение, ахӕм отделение ис дзы сылгоймӕгты клубмӕ ӕрбацӕуынц сӕ фарстытимӕ, сӕ проблемӕтимӕ. Ма цавӕр фарстатӕ ис нырыккон сылгоймӕгтӕм та цыма? Афӕрсын Алыхуызон, кӕмӕн куыд, кӕмӕн йӕ сывӕллӕттимӕ куыст, кӕмӕн йӕ цардӕмбалимӕ цыдӕр хабӕрттӕ. Кӕмӕн йе мкусӕгимӕ. Кӕмӕн йе мкусӕгимӕ. Райсом дӕудӕм кӕнын. Алкӕмӕн дӕр байхъусдзысты нӕ психологтӕ. Ис ма нӕм райсын юридикон ӕххуыс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Роксана, ӕвӕццӕгӕн, цыбыр ныхасӕй цардархайды цыдӕриддӕр фарстатӕ сывзӕры. Ӕцӕгӕйдӕр бирӕвӕрсыг. Бирӕвӕрсыг. Уыдон сымахмӕ ӕрбацӕуӕн ис, ӕмӕ сӕ уым сымах кӕд сӕ нал кӕнат, уӕддӕр баххуыс кӕндзыстут, цӕмӕйдӕр фӕрогдӕр кӕндзыстут фарстатӕ ӕмӕ уый у Осипенкойы онг ӕртыккӕгӕм хӕдзар. Цавӕр документтӕ хъӕуы хӕссын? Паспорт. Паспорт ӕрмӕст? Паспорт. Цӕттӕ дӕн. Цӕттӕ дӕн мӕ паспорт дӕр мемӕ. Стӕй ма разгӕмттӕ дӕр иу демӕ хӕсс нӕ вӕййы. Разгӕмттӕй дӕр тынг Гӕнӕн ис нӕ паспорттӕ дӕр бацӕуат, афтӕмӕй дӕр уӕ бауадздзысты. Нӕ эфир равдисны мӕ зӕгъдзынӕ, мӕнӕ Роксана махмӕ уыди эфир. Мӕнӕ кашинкӕтӕ кӕй хонынц, уыдон кӕдон быйсодонимӕ бас. Ӕнӕмӕнг, Лада. Афтӕ загътай, ма алы районты дӕр гом кӕндзысты, нӕ уым дӕр ӕвӕццӕгӕн ма ахӕм фадӕттӕ уыдзӕн. Ӕви сӕйраг фадӕттӕ уыдзысты ам Дзӕуджыхъӕуы, уым та ӕвӕццӕгӕн Алы районы дӕр уыдзӕн, цӕмӕй уый у, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа сӕ фӕрстытӕ. Ну, ерын зӕгъӕм, нӕм ис Мӕздӕг, Дыгуры район, Ирӕфы район, ӕмӕ уырдыгӕй зынтӕй цӕуӕн у. Иуӕй-иу Ома дӕрддзӕф районтӕм Дӕрддзӕф районтӕм, цӕмӕй фӕрогдӕр кӕнӕм. Ӕмӕ специалисттӕ та фаг кӕндзысты? Ссардзыстӕм, фаг кӕндзысты, ссардзыстӕм, уымӕн ӕмӕ кӕд зын куысты, уӕддӕр дзы бирӕ адӕм цӕуынц ацы куыстмӕ, сӕ зӕрдӕ йӕ хӕссы ацы куыст, фӕнды сӕ ӕххуыс кӕнын, ӕххуысмӕ чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, ахӕм адӕмӕн. Ерма нӕм сӕрмагондӕй дӕр сӕрмагонд куыст кӕнӕм мӕнӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операци куы ӕвӕццӕгӕн. Уыцы бинонтимӕ уыдон дӕр ӕрбацӕуынц, уыдонмӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕмбынӕг байхъусӕм, сӕ фӕрстытӕ сын алыг кӕнӕм. Уыцы куыст кӕнӕм, мӕнӕ операци куы райдыдта, уӕдӕй нырмӕ. Фӕлӕ ерын та ӕндӕр иу гыццыл уыцы куыст кӕндзыстӕм, мӕнӕ нӕ комплексон центртӕ, фӕлӕ уым гӕнӕн ис сывӕллӕттимӕ фылдӕр бакусын. Нӕ гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты ацы центры байгомимӕ. Бузныг дын, Роксана. Нырма абон суддзӕг нӕ. Тӕккӕ райсом. Ӕртыццӕг, цыппӕрӕм, майрӕмбон, сабат, ӕхсӕвбоны кусут? Майрӕмбоны онг кӕй фӕнды, кӕмӕ цы фарстатӕ ис социалон рӕзты ӕмӕ фӕллойы фарстаты фӕдыл, сӕ бон у сымах. Уӕвгӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ма интернет фӕрцы дӕр ис ссарӕн, куыд кус, афтӕ дарддӕр. На министры странице уыдис уыцы объявление, стӕй на министрады официалон страницӕ. Алина, иу фарст ма мӕм сӕвзӕрын кодтай, мӕнӕ кӕй загътай, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕд афтӕ гӕнӕн нӕй онлайн кӕй хонынц, ома хӕдзары бадгӕйӕ дӕ фарстатӕ бахӕсс ӕви ацы къуыри ӕнӕмӕнг сымахмӕ ӕрбацӕуын хъӕуы? Ацы къуыри ӕнӕмӕнг махмӕ ӕрбацӕуын хъӕуы, цӕмӕй фенат, кӕцы отделенимӕ уӕ фӕнды бакӕсат. Фӕлӕ фидӕны уыдзӕн ахӕм фадӕттӕ, ома онлайн приемная, ома Зӕгъӕм, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕм. Нырма уыл ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн уыдзӕнис, ис нӕм тӕвды лини кӕй хонынц, ахӕм у. Ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ бон уыдзӕнис. Ну, ныр уыдон уыцы куыст кӕнынц мӕнӕ комплексон центртӕ. Хорз, бузныг дын, стыр бузныг. Бирӕ уын бантысыд. Бузныг, дзӕбӕх Цы мӕм кӕсыс, реклама. Ода. Хъӕды ныууадз ма ӕдзух цыдӕртӕ фыссыс, мӕнмӕ гӕсгӕ фӕрынчын дӕн. Ну, мӕм хӕстӕг ма бад. Ладо. Мӕ нанайы загъдау, простуд мӕм нӕ афтӕ дзырдта. Библиофоби мӕм ис мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ цы нӕ фехъусдзӕн лӕг? Мӕнӕ ма дзурын куыннӕ уадзыс. Нӕ йӕ уыныс, куыд тыхстӕн уый. А фӕстаг рӕстӕг чиныг кӕсын ӕппындӕр мӕ бон нал у. Куыддӕр ӕй бакӕнын, афтӕ мӕ хъуыдытӕ кӕдӕмдӕр фӕтӕхынц. Ай цы хабар у, зӕгъгӕ, интернетмӕ мӕхи бакъул кодтон дзуаппы тыххӕй. Марадз-ха, фӕлтау ӕй куы нӕ федтаин, библиофоби, дам у. Ахуыргӕндтӕ официалон ӕгъдауӕй ахӕм низ ссардтой. Ис, дам, ахӕмтӕ ӕмӕ чиныг йӕ къухмӕ чи нӕ исы. Тӕрсгӕ, дам, дзы кӕнынц. Цӕимӕ баст у ацы низ, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ уӕлдай зиан хӕссы скъоладзаутӕн, ахӕм низӕй чи сайы, уыдон арӕх уроктӕм барӕй дӕр не рбацӕуынц. Ахӕм хабӕрттӕ. Бережон, ацы хатт дӕхиуыл фаутӕ дзӕгъӕлы ӕвӕрыс, ӕз дын ӕнӕ наукӕйӕ дӕр зӕгъдзынӕн дӕ низы аххосаг. Кӕнӕ дӕ бирӕ эфиртыл хъуыды кӕнынӕй бафӕлладтӕ, кӕнӕ та дӕ кӕлмӕрзӕнтӕ ӕрдӕгбыдӕй баззадысты чызджы сагъӕстӕ иу дзырдӕй. Цӕй ма тыхс, дзӕбӕхтӕ кӕндзыстӕм дӕу дӕр. Дзӕбӕх зӕрдӕ дарын. Фӕлтау ма зӕгъ. Ӕмӕ? Кӕсын дӕм ӕмӕ сывӕллӕттимӕ дӕ рӕстӕг арӕх ӕрвитыс, фӕлӕ сын чингуытӕ дӕр фӕкӕсыс Ома библиофобия куы нӕма фӕрынчын дӕ, уыцы рӕстӕгӕй зӕгъын ис. Уыцы рӕстӕг цытӕ дзурыс, фӕкӕсын абетӕ, фӕфыссын беветӕ, ахуыр кӕнынмӕ бӕллын. Кӕд ӕнӕхынджылӕгӕй уӕд та афтӕ фӕкӕсын куыд нӕма, фӕлӕ хъыгагӕн ирон ӕвзагыл фыст чингуытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фаг нӕ уыдысты, мӕнӕ искуы кастӕн кӕстӕртӕн, цыма афтӕ бирӕ нӕ уыдысты. Ацы фарста дӕумӕ хуымӕтӕджы нӕ радтон, уымӕн ӕмӕ абон, дыккӕгӕм апрелы, аргъӕутты зындгонд автор Ганс Христиан Андерсен гуырӕн бон у ӕмӕ ма у сывӕллӕтты чингуыты ӕппӕтадӕмон бон дӕр. Бӕрӕгӕй кӕнынц 1960 азӕй. Фехъуыстон, фехъуыстон, ацы бон алыхуызон мадзӕлттӕ кӕй араздзысты, уый, уымӕн ӕмӕ чиныг ахады сывӕллоны миддунейы рӕзтыл дӕр. Бӕлас талайӕ тасы, уӕдӕ куыд, кӕстӕртӕн чи фыссы, уыдоныл бӕрнон хӕсӕвӕрд ис хъуамӕ чиныг хорз миниуджытыл ахуыр кӕна сабиты. Абоны бӕрӕгбонӕн та ис йӕхи нысан. Адӕмы ргом сывӕллӕтты литературӕмӕ, йӕ лыггӕнинаг фарстатӕм ӕмӕ сывӕллӕтты чингуыты парахат кӕныны хъуыддагмӕ раздахын. Ацы фарстайыл йӕ рӕстӕгыл дзурӕм мах дӕр ӕмӕ нӕм уазӕгуаты ис нырыккон аргъӕутты ӕмбырдгонды редактор Хъамбердиаты Мысосты номыл премийы лауреат Касаты Асланбег. Ӕгас нӕм цу, Асланбег. Ой, зӕр хорз. Библиофоби дӕм нӕй? Ӕз хостӕ банызтон куы цыдтӕн. Вдадзы хостӕ уыдысты. Билофоби Хости. Асланбег, Махӕй уӕлдай Аслӕнбег уарзы, на растдӕр зӕгъай, дӕуӕй уӕлдай Аслӕнбег уарзы Бауарздзынӕн та, бауарздзынӕн кӕсын. Чингуытӕ кӕсын бӕрӕгыл у. Хуымӕтӕджы йын нӕ радтой Хъамбердиаты Мысосты премийы дӕр, хуымӕтӕджы ахӕм чингуытӕ дӕр нӕ рауагъта. Уӕвгӕ ма сӕ дӕхӕдӕг радзур. Сӕрмагондӕй, сӕрмагондӕй чингуытӕ сты сывӕллӕттӕн фыст. Ӕнӕмӕнг. Стӕй хуызджын сты, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕнӕмӕнг чингуытӕ ацы ацы чингуытӕ сты фондз, фӕлӕ дзы дыууӕ чи уыдонӕй нӕм нал уыдис. Уӕрст ӕрцыдысты сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕн, скъолатӕн. Ӕнӕуи сывӕллӕттӕ мӕ цы ӕрбахастай, мемӕ уый нал уыдис, мӕнӕ ма адон дӕр уыдысты. Мӕхиуӕттӕ ӕмӕ мӕхи чингуытӕ, мӕхи экземпляртӕ ӕрбахастон. Ома, нӕ нын дзы ратдзӕн. Зоны, адон балӕвар кӕндзынӕн. Ома, уӕд дӕхицӕн та дзы баззайдзӕн. Сӕ черновой вариант. Рӕвдауӕндонӕй сӕ ма расайын. Ер, мне ацы чингуыты кой кӕнӕм, ӕмткӕй мӕнӕ ӕмткӕй адоны кой уал кӕнӕм, ай аргъау биргъау. Уӕд ацы проект фӕзындис 2010 азы, уӕд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг уыдис Битарты Вячеслав, ӕмӕ уый хъуыдымӕ гӕсгӕ конд ӕрцыдис ирон национ культурӕйы райрӕзт программӕ. Йӕ уыцы программӕйы фӕлгӕты мах дӕр фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет бахастам нӕ ӕвӕрӕн, ӕмӕ дзы нӕ бӕлвырд скӕм кусын ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Уыдоны мах бафӕнды ис, цӕмӕй ӕрвылаз нӕ республикӕйы цы сывӕллӕттӕ фыссы, сывӕллӕттӕ дӕр ма кӕцӕй сты, 35 азон кӕуыл цӕуы, уыдонӕй чи фыссы, уыдон конкурсмӕ сӕ сфӕлдыстад ӕрвитой. Конкурсы жюрийы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис профессионалон фысджытӕ, профессионалон редактортӕ, уый Тъехты Тамерлан, Касаты Батрадз, иннӕ фысджытӕ ныридӕгӕн мӕнӕ ном кӕмӕн ис, мӕнӕ сӕ нӕмтты мӕ мыггӕгты бын ныффыссын кӕмӕн нал фӕхъӕуы, чи сты ӕмӕ цы сты, зӕгъгӕ, ахӕм адӕмтӕ. Ӕмӕ уыдон скодтой хатдзӕгтӕ, фӕлӕ чи рамбылдта, уыдонӕн скодтой лӕвӕрттӕ, уый хыгъд чи нӕ рамбылдта, архайджытӕ чи уыдысты, уыдоны сфӕлдыстадыл дӕр бакуыстой ӕмӕ дзы рауагътам фондз чиныджы, ӕрвылазон чингуытӕ. Ерӕй уыдис ӕстдӕсӕм аз. Фондз чиныджы, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ фондз хуызы чингуытӕ. О, фондз хуызы, о, фондз, фондз томы. Фондз томы алыхуызӕн сфӕлдыстадимӕ. Иу азмӕ, нӕ? На, алиазӕн дӕр, алиазӕн дӕр иу чыргӕй, чиныгӕй нудӕсӕм аз, дыууынӕм, дыууын фыццӕгӕм ӕмӕ дзы дыууын ӕртыккӕгӕм, мӕнӕ дыууын ӕртыккӕгӕм чи, уый мӕнӕ-мӕнӕ ныридӕгӕн типографи райсдзыстӕм, цӕттӕ у, ӕмӕ уый дӕр ацӕудзӕнис сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттӕм, скъолатӕм, айдагъ горӕтты нӕ, фӕлӕ республикӕйы дӕр. Тут тынг хорз ӕрхъуыды у Фарн фӕлӕ мӕнӕн мӕ кӕстӕр уыдис 2010 азты, куы йын агуырдтон сывӕллӕтты чингуытӕ, уӕд кӕнӕ хуызджын нӕ уыдысты, тар хуызтӕ уыдысты, кӕнӕ цы балхӕдтаин, уый дӕр нӕ уыдис, кӕнӕ сӕ цъӕрттӕ тынг фӕлмӕн. Мӕнӕ фароны онг чи уыдис, уый у мӕнӕ дӕ мняс сыфы ӕмбӕрцӕн стыр чиныг А4 хуыйны, мӕнмӕ гӕсгӕ уый, ӕмӕ у хуызджын, мидӕгӕй нывджын, уымӕн та нӕм фӕкастысты сывӕллӕтты журнал Ногдзауы нывгӕнджытӕ сӕ редакторимӕ. Мӕнӕ нывтӕ уыдон скодтой, лӕвар, аргъӕуттыл бакаст бакуыстой, Дзиуаты Земфира, иннӕ Айларты, Айларты Байрух Владимир, нывгӕнджытӕ дзы чи кусы, уыдон. Мӕнӕн рауадис нывджын, мӕнӕн дзы нал баззад, уымӕн ӕмӕ уый нывджын дӕр уыдис мӕ сывӕллонӕн ӕ цӕст ныв агуры. Фӕлӕ уый хыгъд зӕгъын, фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у, сывӕллӕттӕн ма чи фыссы, уыдон уӕлӕ Бызыккаты Земфира, Зифа Айтагъя, сывӕллӕтты ӕмдзӕвгӕтӕ Арсмӕ Алана йӕ чысыл чиныг, уӕдӕ Будайты Милуся, уыдон сылгоймӕгтӕ сты, фӕлӕ сывӕллӕттӕн скодтой литературӕйы фӕлгӕты тынг стыр ӕвӕрӕн. Ноджы хуыздӕр ӕмӕ ноджы аивдӕр ӕмӕ пайдадӕр та абон цыдӕриддӕр сывӕллӕттӕн рацыдис, йодонӕн нымайын Кокайты Тотрадзы абетӕ. Кӕд абетӕ хуины, уӕддӕр уыцы чиныг абон сывӕллӕттӕн скъоламӕ куы адӕттиккой, уӕд ӕрхӕссид фылдӕр пайда, цӕйнӕфӕлтау сывӕллӕтты цы чингуытӕ ахуыр кӕнынц, уыдон. Светланы чиныг, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм ӕмбӕрстгонд у, ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм дӕр ис раттӕн. Ис, ис, уымӕн ӕмӕ ой, уымӕн бындурӕн мӕнӕ раздӕр абетӕ куыд уыдис скъолайы, мӕнӕ мӕ рӕстӕджы, уӕ рӕстӕджы фӕстӕдӕр ӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ айстой. Йе уыцы абетӕй фӕстӕ фыццаг, кӕд абетӕ схонӕн ис, уӕд ӕрмӕстдӕр Кокайты Тотрадзы абетӕн дӕр ууыл куы кусиккой, чындӕр дӕр нӕ хъӕуы. Аслӕнбег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ нырыккон ирон аргъӕуттӕ, нырыккон уый цы цы мидис цы ис? О, нырыккон ирон аргъӕуттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цард, цард размӕ цӕуы. Знон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ абарстӕй гӕсгӕ знон уыди советон дуг. Ӕмӕ знон цы фысджытӕ уыдис, знон цы автортӕ уыди, уыдонӕн сӕ зондахаст, сӕ идеологи уыди бынтон ӕндӕр. Абон мах цӕрӕм нырыккон Уӕрӕсейы. Абон фӕсивӕд советон царды дуг хъусгӕ цы фӕкодтой, ӕндӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уынгӕ нӕ фӕкодтой. Ӕмӕ мын ам куыд загътон, афтӕмӕй адоны автортӕ сты Уӕрӕсейы сывӕллӕттӕ. Уӕрӕсейы чи райгуырдис нырыккон Уӕрӕсейы, йӕ уыдон сты. Чи зоны, ма дзы дыууӕ-ӕртӕ сты советон дуджы кӕрӕтты чи рай, цалынмӕ нӕ фехӕлдис, уӕд. Ӕмӕ уыцы аргъӕуттӕ цӕуыл сты? Мӕ йӕ ацы аргъӕуттӕ сты сырдтимӕ баст, цавӕрдӕр царды уагон аргъӕуттӕ. Рӕстӕг сырдтӕ нӕ уыдис, фӕзындысты. Уыдысты, фӕлӕ уыдон сӕм ӕндӕр хуызӕг. Ӕмӕ нымӕр рабӕрӕг сты. Мультиктӕ ма райсӕм. Иу дӕс азы размӕ мультиктӕ рувастӕттӕ уыдысты цӕгӕй. Ныр сӕм бакӕсӕн дӕр нал и. Мӕнӕ хӕйрӕджджынтӕ, квадратонтӕ, цыдӕр алыхуызӕн ромбиктӕй. Афтӕмӕй сывӕллоны зондахаст дӕр сӕтгӕ кӕны, йӕ дуне ӕмбарынад дӕр ӕндӕр хуызӕн. Уый тыххӕй загътам, фыссӕгыл стыр хӕс ӕвӕрд ис, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн чи фыссы, уый тыххӕй бӕлас дӕр талайы нӕ тасы, сывӕллонӕн дӕр йӕ зондахаст гыццылӕй райдайы фидар кӕнын. Ӕмӕ йын куыд сфидар уыдзӕн, уый сымахӕй аразгӕ у? Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фысджытӕй аразгӕ у. Фысджытӕй аразгӕ у. Афтӕ куы зӕгъон, мӕм не рӕм цы аргъӕуттӕ, уыдон иууылдӕр сты мӕнӕ диссаг. Ницы сты ӕппындӕр диссаг. Ӕппындӕр ницы сты диссаг сты хуымӕтӕг. Мӕнӕ зӕрдӕ зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕд уыцы автортӕ сӕхиуыл кусой, уӕд ӕнӕмӕнг рацӕудзӕн сӕ фидӕны хорз фысджытӕ. Се ппӕтӕй нӕ рацӕудзӕн. Кӕмӕндӕр фӕлварӕн у, кӕмӕндӕр чи кусы, зӕгъӕм, мӕнӕ автор зи Бететы Фатимӕ. Бететы Фатимӕ абон ныридӕгӕн у Хъамбердиаты Мысосты премийы лауреат, Хетӕг кӕмӕй Дарчиты Хетӕг, уый мын ам ныффыста чысыл драмон Уый дӕр у Хъамбердиаты Мысосты премийы лауреат. Актер. Мӕнӕ уӕхи ӕмкусӕг ӕркусы ма ӕви нӕ кусы Уыртаты Сӕрмӕт. Уыртаты Сӕрмӕт рӕстӕгмӕ нӕ кусы, фӕлӕ зӕрдӕ Уымӕн дӕр дзы ис мӕнӕ йе сфӕлдыстад. Ома, фыццаджыдӕр ацы чиныг пайда у цӕмӕй чи фыссы, йӕ уыдонӕн се сфӕлдыстад кӕйдӕр хъӕуы. Мӕн йӕ ныффыста, мӕ скъаппы бавӕрдта нӕ, фӕлӕ кӕйдӕр хъӕуы. Ер оцы хъуыддаджы ма стыр ӕвӕрон уыцы хъуыддагмӕ стыр ӕвӕрӕн хӕссы Хетӕгкаты Оксана, журнал «Мах дуг»-ы редактор. Уый дон ныртӕккӕ зӕгъай уӕдӕ дӕхӕдӕг. Ой, зӕгъинаг уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ ер мах сӕ афтӕ куы райсӕм, мӕ сӕ мӕнӕн куыд литераторӕн нӕй хицӕнгӕнӕн иу журнал иннӕ журналӕй, фӕлӕ сӕ дыууӕл дӕр хъӕуы хицӕнӕй дзурын ӕмӕ Хетӕгкаты Оксанӕйы редактор цы журналӕн у «Мах дуг», уыцы журналмӕ мӕнӕ ацы сывӕллӕттӕ цы фыссынц, уыцы цӕстӕнгасӕй ницы хуызы кӕсӕн. Уый у академион журнал, уый у мӕнӕ ӕцӕг литературон журнал ӕмӕ уым цы сфӕлдыстад ис, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ кӕй бакастӕн, ахӕм кӕстытӕ не сты. Ӕз зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, ома ӕртӕккӕ аразынц премитӕ, радон преми, кой кӕныс. Ӕмӕ уым фӕархайынц сывӕллӕттӕ дӕр, ӕмӕ стӕй сывӕллӕттӕн чи фыссы, уыцы фысджытӕ дӕр. Уый тыххӕй, зӕгъын, кӕд йӕ На, на, на. Премийы кой кодта. Фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр дыккаг дыккӕгӕм хатт ася фарон ӕмӕ ӕндӕр аз уыдис ӕмӕ мын ацы аз литературон преми, мах дуджы литературон преми. Абон нӕ республикӕ куы райсӕм, уӕд дзы кӕд мӕнӕ ахсджиаг исты диссаг ӕрцӕуы литературӕйы фӕлгӕты Хетӕгкаты Къостайы преми, Хъамбердиаты Мысосты преми ӕмӕ журнал «Мах дуг»-ы преми. Йӕ уыдон абон Цӕгат Ирыстоны литературӕйы фӕлгӕты сты ӕппӕты ӕстылдӕр премитӕ. Иннӕтӕ сты чысылтӕ, ома ӕппӕты стырдӕр цы зӕгъынмӕ хъавын. Мӕнӕ литературӕ ӕцӕгӕйдӕр аргъгонд кӕм ӕрцӕуы ӕмӕ автортӕн аргъ кӕм скӕнынц, ахӕм. Оксанӕ уыцы премимӕ, ну, Оксанӕ ӕмӕ къамисы уӕнгтӕ бауагътой уыцы премимӕ, мӕнӕ Лада куыд зӕгъы, ӕрыгӕтты дӕр, ӕрыгӕтты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон сывӕллӕтты нӕ ӕвдӕм къласы Ӕрыгӕттӕн чи фыссы, стӕй ӕрыгӕттӕн чи фыссы, фӕлӕ уыдон дӕр ӕвзӕрст цӕуынц биноныгӕй, ома бӕззы, нӕ бӕззы. Уый ма сын сӕ нӕмттӕ ничи фӕзоны, чи ничи фӕ уый ӕнӕмӕнг уымӕн ам дӕр афтӕ вӕййы. Чи сӕ ныффыссы, уыдон ӕмӕ нӕ зашифровани ӕмӕ нымӕц ӕмӕ раттынц редактормӕ, къамисонгмӕ, ӕмӕ йын афтӕмӕй аргъ фӕкӕны. Мӕ афтӕ куы нӕ уа, уӕд та уыцы низ хуыйны хионизм. Мӕ хионизмы низӕй рынчын кӕм уой, уым Куыст дӕр, хъуыддаг дӕр размӕ нӕ асакъахдзӕф кӕндзӕни никӕд. Асланбег, бирӕ фарстатӕ ма адӕми уӕлдайдӕр мӕнӕ чингуытӕн сӕ мидис сӕ мидӕги, ома цавӕр, зӕгъӕм, сусӕгдзинӕдтӕ ма дзы уыдзӕн, фӕлӕ уал мах бакӕсӕм ӕрфарстмӕ, нӕ? Ӕрфарста уый фӕдыл у, ома сывӕллӕттӕ чингуытӕ кӕсынц ӕви нӕ кӕсынц, ома дзӕгъӕлы кусут ӕви нӕ кусут, базонӕм ӕй. Тӕккӕ фехъусдзыстӕм. Иу къуыри размӕ бакастӕн мӕ лӕппуйӕн иу аргъау. Науи та уарзӕм ирон фӕндыр фӕрсын. Алы хсӕв дӕр-иу сывӕллон куы схуыссы, уӕд-иу ын бафӕрсӕм. Арӕх фӕкӕсын сывӕллӕттӕн чингуытӕ вообще. Мӕнӕ мӕ сыхаг сывӕллӕттӕн, мӕ племянницӕтӕн. Иу дыууӕ сахаты размӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕ куыст афтӕ у, ӕз дӕн сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» редактор. Ӕмӕ ӕнӕ сывӕллӕттӕн фыст ӕрмӕджытӕ кӕсынӕй мӕ бон нӕу. Кӕсын сӕ алы бон дӕр, фылдӕр та кӕсын сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг цы ныффыссынц, уыцы ӕрмӕджытӕ. Мӕ кӕстӕр хойӕн алы бон дӕр кӕсын ирон уацмыстӕ. Иронау чиныг нӕ фӕкӕсын, фӕлӕ мӕ внуктимӕ иронау постоянно дӕр фӕдзурын. Уымӕн мӕ мӕ фӕнды мӕ гыццыл сывӕллӕттӕ цӕмӕй иронау дзурой. Знон Нарты кадджыты. Ирон чингуытӕ тынг бирӕ, тынг ирон фысджытӕ, тынг дзӕбӕх фысджытӕимӕ сӕ уарзын кӕсын иронау. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр уарзынц иронау дзурын. Аслӕнбег, зӕгъ-ма, мӕнӕ кӕй фӕнды иронау дзурынмӕ, цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр дзурой, цӕмӕй сын баххуыс кӕндзысты ацы чингуытӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Хистӕр карӕн хистӕр карӕнмӕ чи бацыдис ӕмӕ уый кӕд нӕ кӕсы, уӕд ын ницӕмӕй баххуыс уыдзӕнис. Фӕлӕ уыцы хистӕр кары цӕрджытӕ, минӕвӕрттӕ чи сты, уыдон сӕ кӕстӕртӕн кӕд мын ацы чингуытӕй иу аргъау бакӕсой мӕй иу хатт, уӕд уый уыдзӕнис стыр пайда. Фыццаджыдӕр дамгъӕтӕ сахуыр кӕндзӕнис, сырдты нӕмттӕ базондзӕнис, цавӕрдӕр ног синонимтӕ ӕмӕ ӕндӕр хуызӕн литературон ӕмӕ ӕвзагзонынады фарстатӕ базондзӕнис. Ӕндӕр хистӕртӕ ницӕмӕй баххуыс кӕндзӕн. Стӕй ма фӕуарзынц цыбыр радзырдтӕ. Цыбырдӕрӕй чи фыссы, ӕвӕццӕгӕн, уыцы радзырдтӕ рӕвдздӕр бакӕсын. Ӕнцондӕр кӕсӕн сты цыбырдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ну, та аргъӕуттӕ тынг ахсджиаг сты, мӕнмӕ гӕсгӕ хъомыладон куысты уый тыххӕй мӕ ныр дӕр ма хъуыды кӕнын, мӕ нанайы мын цавӕр аргъӕуттӕ касти. Ома кӕсгӕ сӕ нӕ кодта, фӕлӕ дзургӕ. Нӕ йӕ зонын, нӕ дуджы ма аргъӕуттӕ пайда кӕнынц, фӕлӕ та хъӕугӕ тынг. Кӕнынц, кӕнынц, Алинӕ. Ӕз ахӕм бинонты зонын, ӕмӕ мӕнӕ мӕнӕн мӕхицӕй ракурынц чингуытӕ, мӕхи чингуытӕ ӕз лӕвар нӕ фӕкӕнын чиныг уӕлдай мын куы нӕ уа, уӕд ӕндӕр ма цы. Чъынды дӕн чиныгӕн. Мӕ чиныг ракурынц, бакӕсынц мӕ зонын, сӕ сывӕллӕттӕн ӕй бакӕсынц уый. Раст зӕгъгӕйӕ, афӕдзы рдӕгмӕ, фӕлӕ уӕддӕр каст фӕвӕййы чиныг. Бӕрӕг та скӕнон ӕмӕ сывӕллоны афӕрсын. Ӕмӕ нана дын исты бакаст кӕнӕ дӕ баба. Мӕ куыд бахъуыды кӕныс, дӕ чиныг радтай? Ӕз чиныг куы раттын, уӕд цы мын фӕци, цы мын фӕци, зӕгъгӕ, мӕ рафӕрс-бафӕрс фӕкӕн, мӕ нал ссар. Ис афтӕ ис. Чиныгдоны хуызӕн афысдзысты. Фыссын дӕр сӕ хъӕуы. Лада, ӕрвӕццӕгӕн ӕмӕ раст уыдзӕнис, афтӕ куы зӕгъон ӕмӕ алы ирон хӕдзары дӕр хъуамӕ уа чиныг, ирон чиныг. Ирон чиныг. Дӕлӕ мӕнӕн институты, университеты уыдис ахуыргӕнӕг, йӕ рахиз хъус ныззарыд Асаты Наталья, нӕ? Мӕнӕн лекци кӕсгӕйӕ афтӕ загъта, кӕмдӕр практикӕйы ахуыр куы кодта, уыдысты практикӕимӕ. Хуссар Ирыстонмӕ дӕр хъӕуы кӕцыдӕр хӕдзармӕ бацыдысты ӕмӕ, дам, мӕнӕ чырыстон дины къуымы скӕнынц иконостас ахӕм. Ӕмӕ, дам, чысыл занавескӕ ахӕм, мӕ йӕ фӕстӕ Хетӕгкаты Къоста ирон фӕндыр. Ӕмӕ ирон хӕдзары ирон чиныг, дӕ фӕды фӕддӕр ма дзур иронау, ӕппындӕр ма дзур, фӕлӕ дӕ хӕдзары ирон чиныг куы нӕ уа, уӕд уый циу? Сывӕллӕттӕ кӕм уа, уыцы хӕдзары та хъуамӕ уа журнал Ногдзау, журнал Мах дуг. Уымӕн ӕмӕ уыдон дзӕгъӕлы не рхъуыды кодтой журнал Ногдзау, Мах дуг 85 азы размӕ, журнал Ногдзау дӕр аз хистӕр, кӕстӕр цӕмӕй ахуыр кӕной сывӕллӕттӕ кармӕ гӕсгӕ. Журналтӕ адӕм ссардзысты, бакӕсдзысты, ис нӕм кӕм сӕ ис балхӕнын, фӕлӕ мын ацы чингуытӕ та кӕм балхӕна хъуамӕ чиныгкӕсӕг? Ер хъыгагӕн, ацы чингуытӕ чиныгкӕсӕг ӕппындӕр никуал балхӕндзӕн. Ӕмӕ сӕ рогӕй рауадзӕн нӕй? Рогӕй сӕ рауадзӕн ис, фӕлӕ уымӕн ӕхца хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ сӕ ныр махсыл адоныл. Къазнайы бюджетмӕ гӕсгӕ сӕдӕгай минтӕ бахардз кодтам. Сӕдӕгай 300 000 сомы иу республикӕйы паддзахадӕн тынг бирӕ сты? Уый кӕмӕн йӕ зӕрдӕ куыд рисса йӕ адӕмы фидӕныл, уымӕ гӕсгӕ. Науӕд та амалхъом адӕймагӕн. Ироз нӕ уавӕрӕй спайда никуы фӕпайда кӕн, фӕлӕ ацы хатт спайда кӕндзынӕн. Кӕд нӕм амалхъом адӕм кӕсынц ӕмӕ зӕрдӕ фӕсивӕд сывӕллӕтты зондахастыл риссы ӕмӕ йӕ зонут, ныртӕккӕ ирон ӕвзагыл чингуытӕ кадавар сты, уӕд уе вӕрӕн бахӕссут ӕмӕ та Касаты Аслӕнбег бацархайдзӕн ӕмӕ фондз чиныджы рауадздзынӕ, нӕ? Фондз сты. Мӕнӕ ӕрфӕндзӕм, мӕнӕ мӕнӕ типографи рацӕудзӕн. 500 000 сомы. 500 000 фаг уаид. Ӕнӕуи сӕ уӕй нӕ кӕны, уӕййаг не сты, нӕ сын сӕ домӕнмӕ гӕсгӕ сын уӕйгӕнӕн нӕ уыди. Хъуамӕ ацӕуой сабиты цӕхӕрадонмӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ сӕ Ӕмӕ сӕ ныр зӕгъӕм, чидӕр рауагъта, уӕддӕр сын нӕ Уӕд сын уыдзӕнис уӕйгӕнӕн, уый кӕйдӕр хардзмӕ гӕсгӕ уыдзӕн. Ӕмӕ уыцы адӕймаг куы разына, уӕд нӕ фехъусын кӕмӕй мах ӕрбахондзыстӕм иннӕ хатт демӕ ӕмӕ фехъусын кӕндзыстӕм ирон чингуытӕ тӕрхӕджытыл кӕй уыдзысты, уый фӕдыл. Ай, бӕргӕ ахӕм диссӕгтӕ куы айдӕд, мӕнӕ амондджын. Цы нӕ вӕййы. Цы нӕ вӕййы. Дӕуӕн дзы уарзон аргъау ис? Ер афтӕ куы зӕгъон, мӕ мын дзы кӕцыдӕр уарзон у, иу дӕр мын дзы уарзон нӕу мӕнмӕ. Йӕ ме ахӕм аргъау нӕй, мӕ дзы скӕцыйыл нӕ бафыдӕбон кодтон, кӕцы дзы нӕ бакастӕн, уымӕн мӕ дзы алы аргъау дӕр ис мӕ фыдӕбон. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, нӕ фӕбӕрӕггӕнгӕ ер ӕз сӕ бакастӕн нӕ, фӕлӕ ер ӕз Тъехты Тамерланы цур рыг дӕр нӕ калын. Мӕ сӕ мӕ бакасты фӕстӕ бакастис Тъехтмӕ ӕмӕ мын ацы чиныгӕн Тамерлан у йӕ сӕйраг редактор у йӕ уый йыл бакуыста, уый йыл бафыдӕбон кодта ӕмӕ нӕ зӕгъын, ӕз йӕ цур рыг дӕр нӕ калын. Ӕмӕ Тамерланӕн дӕр мын уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ зӕгъын стыр бузныг, стӕй ма чи бахаста йе вӕрӕн рауадзынӕн дӕлӕ национ хъуыддӕгты министрады разамонӕг Бӕгъиаты Алан, нӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты сӕрдар Джусойты Руслан. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕ ахӕм адӕймӕгтӕй, уыдон та, куыстӕймӕгты дӕр, уыдон куыд патриоттӕ сты, мӕнӕ ирондзинадимӕ, иу дӕр мын дзы ницы бавӕййы, Хуыцауӕн табу. Уыдон куыд патриоттӕ сты ирондзинадимӕ, алы хицау дӕр, алы разамонӕг дӕр йӕ ахӕм патриот куы уаид, куысты мидӕг дӕр, царды мидӕг дӕр, уымӕн ӕмӕ хицауӕн йӕ куыст у мӕнӕ фыццаг сыфӕй кӕройнаг сыфмӕ, дарддӕр та у цард. Дарддӕр та у цард. Загътай. Уӕвгӕ нӕ дуджы чиныгӕн цы стыр ахадындзинад ис, уый ӕмбарӕм, цард кӕд ӕнцайы, уӕд чиныгыл, фӕлӕ йын рагон заманты та ноджы стырдӕр аргъ кодтой Алинӕ. Уымӕ гӕсгӕ та Ладӕйы фӕхӕссынц йӕ сӕнттӕ, Моргуаты Лада, рагзамантӕм нӕ. Дӕ проекты кой та кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, афтӕмӕй мӕ кӕлмӕрзӕнты тыххӕй сныхас кӕнын дӕр мӕ куы нӕ уадзыс, Лада. Уадзын дӕ, уадзын дӕ, фӕлӕ уал цы зӕгъинаг уыдтӕн, уый бынтон ӕндӕр хъуыддаг уыдис. Хатыр бахатыр кӕ хорз. Иу рагон таурӕгъы иу зӕронд лӕг афтӕ дзуры. Зӕрӕмӕджы, дам, иу хатт бирӕ ӕнусты размӕ Сихъоты ног чындз донмӕ рацыди. Ӕвиппайды чындз ауыдта сызгъӕрин цъиу, бӕрзонд тахти арвыл ӕмӕ сызгъӕринау ӕрттывта хуры сӕууон тынтӕм. Ахӕм ӕнахуыр диссаг фенгӕйӕ чындз Дзыхълӕуд фӕкодта. Цъиу ленкгӕнӕгау йӕхи руагъта ӕмӕ йе уӕхстыл ӕрбадт. Йӕ къух систа чындз, цъиуы ӕрдауын, зӕгъгӕ, фӕлӕ базырты бӕсты йӕ къухы бафтыд чиныг. Райста йӕ йӕ уӕхскӕй чиныг сыгъзӕринӕй фыст чиныг, бахаста йӕ сӕ мӕсыгмӕ ӕмӕ хабар радзырдта. Чиныг бинонтӕ бафснайдтой ӕмӕ йӕ хъахъхъӕдтой мыггаджы хӕзнайау, мӕсыг та уӕдӕй фӕстӕмӕ сси дзуары бынат. Ахӕм таурӕгъ ссардтон ӕз Ӕлборты Хадзмураты литературон-критикон уац «Чиныг царды айдӕн», зӕгъгӕ, уым. Разы дӕ? Дӕн, дӕн, ис ахӕм. Бузныг дын абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Мах та цы? Реклама та уӕдӕ. Бузныг. Алина, цӕмӕй мах нӕ хъуыдытӕ лӕгъз ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ӕмбарын кӕнӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы рӕсугъд дзурын, хъуыдыйӕдтӕ кӕрӕдзиуыл раст бӕттын. Чиныгӕй хуыздӕр та ма цы уа уымӕн? Фӕлӕ ма ома аивадон литературӕ кӕсын ӕмӕ уӕд уадынгӕрзтӕ та адӕймагӕн цы дӕттынц? Ӕмӕ ратт мын дзуапп. Уадынгӕрзтӕ дӕр иухуызон кӕм сты, кӕд дард бӕстӕйы уӕвгӕйӕ национ уадынгӕрзты мыртӕ дӕ хъустыл ауадысты, зӕгъӕм, фӕндыр, уадындз, дала фӕндыр ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд дӕ зӕрдӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕнкъарӕнтӕй байдзаг вӕййы. Балалайка та цӕмӕй байдзаг уыдзӕн мӕнӕ дӕумӕ гӕсгӕ балалайкӕйы? Балалайка уырыссаг инструментыл нымад у, фӕлӕ дзы-иу мӕ мад ирон уацмыстӕ дӕр цагъта. Уӕвгӕ, дӕхӕдӕг дӕр дзы хорз куы арӕхсыс, Алина. Цӕй, бынтон афтӕ. Иу цалдӕр урочы Реуазты Аланӕй куы райсис, уӕд сценӕмӕ уадзынмӕ дӕр мӕмӕ гӕсгӕ бӕззис. Соклад. Мӕ гӕсгӕ мӕм мӕ нӕ равдӕлдзӕн. Ау, дӕрддзӕф Петербурджы цӕрӕг лӕппуйы кӕм сахуыр кодта, уым дӕу сахуыр кӕнын йӕ бон нӕ бауыдзӕн. Зоныс цы? Мын ацы диваныл нӕ фарсмӕ бады Алан йӕхӕдӕг. Мӕ цыма нӕ уынӕм, нӕ? Афтӕ кӕнӕм. Абон сарӕй Цалынмӕ демӕ дзырдтон, мӕ чъылдымты рбауадз, мын ам абадтис. Алан, де зӕр хорз. Хорз мын фӕхъуыстай, нӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, уый зӕгъдзынӕн, мӕнӕн мӕ ахуыргӕнӕг уыди Агънаты Зема. Алла Тотровна, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕм ӕй зондзынӕ, ӕмӕ уымӕй тынг разы дӕн, сӕрыстыр дӕн, фӕлӕ бирӕ сты, зӕгъӕм, 15 азы, ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ цагътон. Уый тыххӕй афтӕ дӕсны нал дӕн, фӕлӕ ӕз дӕр раздӕр хорз. Мама, зӕгъ, ӕрзыппын дӕр нӕ цагътон, Алинӕ та цыдӕртӕ зоны, ӕнцондӕр кӕй у сахуыр кӕнын, мӕн ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕнцондӕр ӕвӕццӕгӕн. Кӕй фӕнды уый. Кӕй фӕнды уый. Фылдӕр кӕй фӕнды уый. Кӕй фӕнды уый. Лада, ой, скӕнӕм ерыстӕ, чи сахуыр уыдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ? Мӕн кӕд Алан рӕстӕг ссара, уӕвгӕ фылдӕр сывӕллӕттимӕ кусы. Петербургмӕ куы ссарон рӕстӕг, стӕй Мӕскуыдон сымахӕн не Ӕмӕ федтам мах дӕр цӕвиттон дӕр цӕвиттон дӕм рагӕй дзуринаг уыдыстӕм, фӕлӕ дӕм стӕй ацы хатт ӕнӕ сывӕллӕттӕй ды кус сывӕллӕттимӕ мӕ тынг хорз концерттӕ раттут, фӕлӕ нӕ программӕйы не фӕтк афтӕ ӕвӕрд у, мӕм фылдӕр ныхас кӕнын хъӕуы, гӕсгӕ дын ӕрмӕстдӕр дӕхимӕ фӕдзырдтам. Уӕвгӕ та куыд ссардтай ацы лӕппуйы видӕ, йӕхӕдӕг ссардта, куыд фембӕлдыстут? Аргӕ не скодтон, фӕлӕ ацы лӕппу ссардта Ютубы мини-канал, кӕм амонын, стӕй кӕм равдисы мӕнӕн мӕ куыст, сывӕллӕттимӕ куыд архайын, кӕмыты Зон, ӕз бафыстон мӕхи. Дӕу сахуыр кӕндзӕн стан. Балалайка мамай. Мам не равдис интернет афтӕ цӕрдӕг нӕ дӕн. Цӕугӕ дӕр скӕндзӕн, Ӕмӕ мӕм ӕрбадзырдта, ныффыста мӕм каналмӕ, ӕмӕ, дам, мӕ, дам, сах сахуыр кодтон, дам, мын цӕмӕ дзӕбӕх рауади, зӕгъгӕ. Дӕумӕ кӕсгӕйӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ, мӕм каналмӕ ныффыста комментариты. Мӕ зӕгъын, ӕркӕсдзыстӕм, дӕ телефон номер уже рад, мӕ зӕгъын, выйдем на связь, я говорю, мӕ зӕгъын, фенон. И мӕм ӕрбадзырдта телефонӕй, ватсаппӕй, федтон, бакастӕн, ӕмӕ дын мын афтӕ, бузныг мын фӕкодта, мын ӕхсызгон На, уырыссагау. Уырыссагау мын тынг бузныгтӕ фӕкодта. Стӕй дын мын афтӕ, заргӕ дӕр дам кӕнын иронау. Мӕ ахӕм дис бакодтон, мӕ зӕгъ, кӕд сайгӕ кӕныс, Володя, мӕ дам, на, ӕртӕккӕ дам дын азардзынӕн. Мӕ зӕгъ, цавӕр? Мӕ дам, хъуыбады. Ӕмӕ зӕгъы. Мӕ уын куы ацагъта, ну, ахӕм дисӕй... Миййаг ирон хӕрӕфырт нӕу? Нӕу, удмурт у, удмурт. Ну, сама афтӕ тырны ирон. Ер мын афтӕ гыццыл де ргом срыздӕм куы аздахис экранмӕ, уӕд фенис. Владимир, Владимир, добрый вечер. Как неожиданно. Если бы мы знали, я бы тоже надела платье национальное. Но... Куы мӕм ныффыссы, уӕд мӕм иронау ныффыссы, да бон хорз. Или косыночку она мне, ну ладно. Ну, мы знаем, что у него еще есть национальный головной убор, но сегодня мы ему не разрешили надеть, потому что потому на нем наушники. Только на наушники, к сожалению, не наложат. Добрый вечер, Владимир. Вот сейчас послушаем. Сегодня мой головной убор – это наушники. Откуда такая любовь? Ну, изначально познакомился с осетинской эстрадой в школе еще. Вот. Учился я с Кударцем вместе в одном классе, он меня познакомил. С кем учился? С Кударцем. Вот. И осетинская музыка со мной вот, с молодых лет. Вот. А буквально год назад увидел опять, как Конго в интернете и стал себе научиться. Пошел в ансамбль «Штон» в Петербурге. Вот. И там руководитель Сайма Алдатова, она меня вдохновила. Вот чуть-чуть связь как-то прерывается. Владимир, у нас есть видео, или вы сейчас хотите вживую нам сыграть? Да лучше вживую уж, да? Ну, я думаю, что видео лучше, потому что сейчас я играл, знакомый А, у вас говорит, даже не плохо, балалайка, а- передается весь звук. Да, Лафандер. А откуда инструмент ваш? Заказали? Это Дала Фандыр из Чинара, из Владикавказа. Сделан в мастерской Галау. Ничего себе. Мастер прям вложил душу в инструмент, звуки прекрасные, но, к сожалению, вот по скайпу плохо передаются, вот на видео там. Ну, вы на балалайке тоже играете, да? Начали на балалайке и перешли на Далафандер или... Нет, я в этом плане начал с Дала Фандера То есть и им и сравнить не закончил. можно. И жду вот, когда мне Таудаштану сделают, чтобы на нем тоже получить. Интересно, вы же, наверное, в жизни не только с Астинами встречались. Почему именно вот такая любовь к искусству, к астинскому искусству? Ну, у меня субъективное мнение будет, потому что все осетины, кого я знаю, это талантливые, благородные люди, и поэтому вот тянет к чему-то красивому. А культура красивая, вот купил себе нардский эпос, Ничего, да, это Читаю. хорошо. вот. Ну, культура очень древняя, красивая, музыка тоже, по сути, все эти мелодии, они все из древности. Собственно, и обратился к Алану, чтобы выучить Хантесак, мою любимую мелодию. Ну, это сложно, вот надо учить. Вы знаете, у нас есть звукорежиссер Дима, он тоже влюбился в Осетию, остался в Осетии и сейчас разговаривает на астинском иногда лучше, чем даже я. А Вам, наверное, надо Ну, познакомиться. Язык очень красивый, язык очень певучий, вот, звуки вот, классные, то есть он такой, как говорится. Ну, мы Ну, думаем- и поют тоже. Мы очень думаем, вам, мощно. наверное, не очень удобно будет сейчас там сыграть. Может, мы отрывок покажем или как? Или вы или Лучше отрывок, я Давайте думаю. тогда мы просим наших режиссеров отрывок показать, потом А, наверное, поговорим после. дальше. Вот, нет? Знаете, Кубада – это известная песня. Не случайно вы, наверное, выбрали эту песню. Кстати, вчера вот День памяти Коста был, это автор слов. Выбрал ее не случайно, так как, вот, как я сказал, что астинская музыка со мной с детства идет, и в горе, и в радости. И вот в сентябре случились тяжелые события в жизни. И случайно наткнулся на эту песню одновременно в исполнении Вассамонга на Ютубе. И есть такой исполнитель, Антон его зовут, Колебатель. Он на русском языке эту версию сделал. То есть одновременно услышал на русском текст и на осетинском. Настолько проникся, а потом попросил Фатиму Салангиевну, руководителю ансамбля «Аристон», помочь мне именно выучить текст на осетинском, понять его. Потому что он все-таки отличается от русского перевода. И, Вы очень конечно, душевно восхитился. спели, вы понимаете, да, что, о чем поете? Ну, естественно, понимаю. Вам Плюс перевели. это близко. Вам перевели, Я да? вырос сам в горах на исконно древней адыгской земле под городом Туапсе. Поэтому горы для меня это близко. Вот. А в В Осетии Осетии? я пока еще не был. Мгм. В Осетии не был еще, да? Ну, мы вас Я не ждем. был, но у меня своя маленькая Осетия, ансамбль «Аристон». нас в Петербурге под руководством ПЧП Алдатова. Володя, у нас время на вес золота заканчивается. Нам хочется еще поговорить и с нашим дорогим да, Аланом. Да, да. А, отдельно хочу поблагодарить Алана за его канал, потому что две вещи. Во-первых, ты можешь научиться, а во-вторых, ты видишь, что, к чему можно прийти, если работать и учиться, вот что ты можешь сделать. Алан, спасибо вам огромное. Спасибо. Спасибо. Надеемся, в следующий раз встретимся здесь, в студии. Спасибо. Уже в Осетии. Благодарю вас. Алан, ахӕм ахуырдзаутӕ дын бирӕ ис? Ахӕмтӕ йӕ сӕр анымайон. Ӕртӕккӕ уже бирӕ нал сты, фӕлӕ дзы уыдис Андрей, уый мӕскуыйаг уыдис, стӕй ма Мӕскуыйы ӕрцыдис. Сахуыр ӕй кодтон, мӕм ӕртахти, сусӕгӕй зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтон. Уӕд мӕм дзуры, мӕ дын афтӕ, абон, дам, ӕцӕгӕн нӕ рауайдзӕнис нӕ урок. Мӕ зын цӕуын, мӕ дам, кӕдӕм дӕр ацыдтӕн, мӕ дам, дард бӕстӕй дын, мӕ дам, фӕстӕмӕ Мӕскуымӕ куы нӕ ссӕуон уыцы рӕстӕгмӕ, цы рӕстӕгыл баныхас кодтам. Мӕ зон, уымӕ зын ӕххӕстӕм дӕр хатмӕ. Мӕ дын мӕ къам ӕрбарвыста. Мӕ къам байгом кодтам, ӕмӕ мӕнӕ Елхот. Мӕ зын Андрей Елхоты зонд ӕмӕ дам, мӕ зын диссаг. Ме нӕхимӕ ӕрбакодтон, иу бон мӕм фӕци. Исты ахсджиаг хабар ма Ахсджиаг хабар мӕм скӕсы, зоныс, мӕн фӕнды, цӕмӕй абоны изӕр мах фӕуӕм бӕрзонд уӕлмонц нотатыл. Афтӕ у, хорз. Иу уӕздан цагъд Хорз. Диссаджы рӕсугъд цагъд. Ӕвӕццӕгӕн мӕ мадӕй иу хатт ӕрбахондзыстӕм уый тыххӕй ӕмӕ куыддӕр цыбыргонд рауад нӕ ныхас, ӕмӕ мӕхимӕ дӕр уый раст нӕ кӕсы, стӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ мӕсты кӕнынц. Ацы комкоммӕ эфиры. Бирӕ рӕстӕг дын кӕй нӕ радтам, фаг рӕстӕг дын кӕй нӕ радтам, уый тыххӕй, фӕлӕ уӕвгӕ Алинӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорз кӕрон кӕнӕм нӕ абоны программӕйӕн. Сахат ӕмӕ ӕрдӕг комкоммӕ эфиры фӕстӕ адӕймаг фӕллад вӕййы, фӕлӕ нын ӕй фӕсырдтой балалайкӕй цагъдӕй. Ӕцӕг уыцы ӕнкъарӕнтӕ дӕттӕм нӕ нӕ фӕстӕ эфир кӕй бар уыдзӕн, уыдонӕн уӕвгӕ хабӕртты службӕйы кусджытӕ цыма балалайкӕтӕ ӕмӕ фӕндыртӕм нӕ февдӕлы мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ мӕм кӕсыны. Цӕй, боны дӕргъы сӕ цӕмӕ равдӕлд, уый ныртӕккӕ адӕм базондзысты, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Хӕрзизӕр ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Ӕнӕниз цардӕй ӕфсӕст ут. Багат.